Malɛ, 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 malɛ. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ kɛ thok nath, kɛ thok nɛn ti nath. Cɛ yɛ nɛr. Have a Sunday. Have a holiday. Cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ holiday kɔn walɛ, malɛ, malɛ, malɛ. Cäŋ holiday kä kɔn walɛ. Kɛ dap Kua̱ran ni Yecu Kritho mi ca lat pan. Ɛn walɛ te kɔn kä cäŋ lɔ̱ŋä mi gɔaa. Mi lat kɔn ni nyin Kuɔth. Ɛn have a Sunday. Thank you. Malɛ, malɛ. Thank you very much. Ɛn däman duɔ̱ɔ̱r yɛ col. Mi la bä raar wen. Cäŋ ɛ holiday, bä kɛ holiday mi ci lät. Kɛ ta̱a̱ America ŋäc kɔn ɛ luni ɣöö la cu ji̱ lɔ̱ŋ kɛ jɛn one day mɔ. Kiɛ 2 day di ci lät tekɛ ɣɔp tɔ la becɛ. Kɛ ɣöö ya ŋi̱n yɛ ɣöö te na cuŋä. Ɛ jɛn mɔ. Malɛ, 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 mi gɔaa. Ca ŋi̱n ɣöö te na cuŋä. Mi yɛl ben nyuur cäŋ ɣöö la becɛ mɛth. Dɔ̱ŋ bi tutur nyin wä naan ben jäk min cia liŋ ni wen. Kä bikɛ lɛ wiee, dɔ̱ŋ bikɛ lɛ käci kä. La go̱o̱r ni ɣöö ci te lät kin lɔ. Thank you. Cä ben raar. Have a Sunday. Ɛn däman nuɔ̱ɔ̱r ɛ col. Dɔ̱ŋ ɛ yɛn ɛ bä tiɛn i̱ ri ŋuan ti la ŋa̱k guic ɛ gua̱a̱mä. Thilɛ music. Music dä ɛ wee di naan ci bi raar. Cɛ lar malɛ gua̱n ikun te yɛ thi̱n. Yɛn i̱ ti naath. Mi wäär kä ji̱, mi cäŋ dɛɛr kä ji̱. Mi bak waak kä ji̱, mi thiaŋ kä ji̱, ciɛ mɛ thiaŋ kä dämɛ kɛ thaar. Gua̱n ta̱a̱ thi̱n. Nɛɛri yɛ maari kä gua̱a̱ri, kä dämaari kä nyimaari. Kɛ riet ti lɛ kɔn ka lat, ti lɛ kɔn wa no̱o̱ŋ kɔn thi gööl kɔn bɛ lät. Bä wä rɛy ruac mɛ bä kɔ bä tok kɔ kac lɔac. Yɛ mɛn cä bo̱th in ɣöö te kɔn kä Christmas time. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bä wä rɛy riet ni kä. Te kɔn kɛ rɛw ti ca rɔ puɔt. Min nhiam, min cɔal i̱ Red Belt, min ci Bor a puɔ̱ɔ̱m ala White Army diɛn. Today, mi bɛ kuam wä run kiɛ min cak da̱a̱ri, cikɛ rɔ yuan mac kɛ ji̱ kumɛ. Täämɛ, ka̱n ko̱r, ba kulɛ joc ni kɛ, kiɛ ba joc ni ji̱ kumɛ, ci kɔn ŋic. Ala militiani tin pay kuany Bor tin ci rɔɔdiɛn cak ciötdɛ Red Belt tin tekɛ pilil in tɔ̱ inan. Cikɛ nyieny kɛ ji̱ kumɛ today. Ɛ mi wee run kiɛ min cäŋ da̱a̱ri ka̱n lar tamdɛ. Ɛn di̱n di̱i̱ni min te kɔn ruac. Wa tekɛ ko̱r ŋot ni ko̱r. Kɛl mi ca rɔ puɔt. Mi rɛwdɛ. Kɛ thaa 3 kiɛ thaa 4, ca ɣɔk pɛc rɛy lɔɔkä. Kä ca ram kɛl ca näk. Ca kulɛ wä ni ŋuɛ̈tni a kɔr ɣɔk, ka̱n ni lar ca kɛ ɣar. Kä ka̱n ni ŋa̱c ca kɛ cop. Kɛ ɣöö yɔɔp mi wä kɛn kɛ cop. Ɛn bikɛ ji̱ wä yɔt kä ci nɛy kɛ cop kɛ ɣɔk. Kiɛ mi ca ɣar bi kɛn lar ɣöö bikɛ yɔt ba wä ci nɛy. Ci nɛy ɣɔk ci nɛy ɣar. Kɛn puɔ̱n ni ca thuk tɔ̱tɔ̱. Ɛn ɣöö kɛn puɔ̱n ni ca thuk. Kä tin ci tuɔɔk dhɔran. Jɔ̱ŋley. Bor. Kɛn rɛy lɔɔkä kä kɔn. Kɛn gua̱th ci tuɔɔk tɔ̱tɔ̱. Mɛn da̱a̱ diɔ̱ɔ̱k diɛn diɛ nyɔk mat yɛ thi̱n kä jɛn bäŋ kä lany. Kɔn Nuääri. Banɛ ciaŋ luthä banɛ kɛn. Banɛ rɔ luɔth. Ni kä gatdu, ni kä ciekdu, ni kä friendu, ni kä ram mi dɔ̱diɛn mi kui̱ci, biɛ luɔth. Kɛ ɣöö ciɛ bi go̱ri ɣöö ba ji̱ kuɛth ji̱n kui̱ci ŋɔak, kä ba ji̱ jiök ji̱n la jekni mi ci rɔ yam thi̱n mi kui̱ci. Go̱rɛ ɣöö ji̱n bi tekɛ respect ji̱n kärɔadu, a ka̱n lar i̱ ram mi dɔ̱diɛn. Ɛn cɛn dee lar ɣöö ŋa̱c ɛ ŋɔak, but cɛ ram mi thil mi rom nɛy kɔn jɛ cɛn dee kɔn. Kɛ ŋäcdä mi ŋa̱cɛ jɛn kual lar ɣöö ni cɛn bi lar ŋa̱c ɛ ŋɔak. Lakin ram mi thil mi lut nɛy kɔn jɛ, mi thil mi bi nɛy wä rum mi ba kulɛ wä lar ci nɛy nɛ mɛ tok kɔn ɛ ŋak. Kiɛ kɛn ɛ rɛt col. Duŋni ɣöö cɛn dee wä kɛ jɛ. Ɛ bä wä kat piny kɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔl. Ɛn mi bäŋ kɛ lany. Tëëkɛ bidio mi cä guic mi wërun. Burik cɛ wä kä lany. Kɛ ruac jɛ cä lat pan. Ci jɛ. Cɛ ŋä wä bilem. Cɛ dhol mi jɛn cikɛ ruac kä Adith cɛ bilem. Cɛ ram mi dɔ̱diɛn ciɛ kɛ buk kɔn ëë ci ruac pan. Kɛ kɔn ëë dee ci ruac pan kɔn naŋ diɔ̱k. Jɛn ëë kɔn ciɛ waŋ. Cɛ lar ɣöö nɛnɛ ba ŋä luäk kɛ ŋä luäkɛ. Luäkɛ jɛ ŋätkɛ Gatluaŋ rɛɛ luäkɛ jɛ. Tɔ̱tɔ̱ ci kɛn gɔw. La ɣöö nɛnɛ go̱o̱r kɛn ɣöö bi wä jak bi na nyieny. Ɛn min ciɛ guic cɛ go̱o̱r ɣöö bi wä kɛ lanydɛ kä ka̱n mi wä kɛ lanydɛ. Just ni ɛn friend dɛ, ɛn friend dɛ. Min cä wä thiec cä jiök mɛ köök kɛ ciöt ɛmɔ ŋu cia dɔrɔ. Cɛ lat, cɛ lat, cɛ lat ɛ wee ci lar yi Gatluak ɛ wee yɛ thiay ɛmɔ ci ruac mi gɔaa. Cɛ ku jɔk kɛ min gak Gatluak ɛ wee kɛnɛ kɛc ŋuth ŋi̱i̱c yɛ. Cä lat tin diaal kɔn tin ci kɛc ŋuth thilɛ mi dee ben guëër kä wun yɛl Gatluak ɛ. Cäŋ ci kɛc ŋuth cɛ ben kä Mandɛɛŋ kiɛ ben kä Kuɛrɛŋgɛ kɛ lät Gatluak Lɛw kɛn diaal kiɛ rɛk kä Kuany Lual Pa̱a̱n kɛ lät Gatluak Lɛw kɛn diaal. Dee duun a nyuur kä tiee bi nyuur Gatluak Lɛw thi̱n. Unless ci Gatluak Lɛw tekɛ mi dhalɛ mi latdɛ kä dɔ̱ŋ cɛ luäŋ dɔ̱ŋ dee rɛy jiök kɛc ŋuth i̱ ben ri bɛ luäkä kɛ mi̱a guamɛ. Tëë mi dhalä rɛydɛ. Kɛnɛ ɣöö mi cɛ ben kä Matɛkɛ mi cɛ lar ka jɛ raar i̱ tëë gua̱a̱k wëë thi̱n. Dee rɛl rɔ puɔt kɛ wut mi cɔal i̱ Gatluak Lɛw ɛ ɣöö wa guäl dhɔrä kiɛ wa wanɛ mɛ nɛnɛ. Dee moc kɛ ram mi jälɛ kɛɛl dee wä tin diaal in da̱rä mi te dee wec kɛ nyin Gatluak Lɛw cikɛ nyin kɛ. A wanɛ mɔ ci nɛy riee lat. Ɛn cä dee a gak kɛ jɛ cä jiök ruac ɛmɔ cuɛ nyɔk mi lat yɛ lo̱k ɛ jɛ. Dee kɔn gua̱c thi̱n. Cɛ lar ɣöö kɔn te nɛy ɛ lany ɛ Gatluak Lɛw. Gatluak Lɛw ɛ jɛn nhak ɛ jɛ mɔ jɛn te pep lɔr te mi di̱i̱t. Min tɛ̈r kɛ kɛc ŋuth ala ɣöö nɛnɛ dee yio̱w tɛ̈kni dee ka ka̱n ŋɛ dee ŋun dee kä bä ka̱m nɛy tin tɔ̱ɔ̱c. Kä ɣöö tɛɛli kä Addis Ababa kɛnɛ Gambela. Cä wul jiɔ tɛk ca ŋok dɛr. Tɛk ti kä Burbiey ca la ka̱n kä Mandɛɛŋ kɛnɛ ji̱ kumɛ tin te thok a Burbiey. Dee raa ji̱ ŋi̱i̱r kɛnɛ tɔ̱ kɛ Mandɛɛŋ kɛ Kuɛrɛŋgɛ kɛ kui̱ yiër kä tɔ̱ puɔ̱t mi tëë nɛy te thi̱n jɛn gua̱n dee tɛk jek. Min kulɛ ben ŋä kä lany. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn buk. Mi cɛ jiäk ɣöö ben raar ɛ ben kä kui̱th. Dee wu ben raar ciɛ min cɛ ben raar. Cɛ dee lɛ wä jiök ɛn ɛ kɛ kiɛn i̱ lueek ɛ rɛɛ col. I̱ lät ɛmɛ jiɛɛk dee wu ben raar ɛ jɛn dee ŋä gu kui̱th. Ɔr dee ŋä yɔr ɛ Facebook dä. Dee ŋä jiök rɛy ci lat pan i̱ cɛ lɔk. Dee rɛɛ buk kɔn yɔr kä. Dee dhol i̱ ci kä ruac dee yɔr kä dee jiök mɛ lat yɛn ɛmɔ yɛn ciɛ waŋ kɛ yɛn i̱ jɛ. Nɛy dee go̱o̱r Gatluak Lɛw ɣöö bi ni kɛn nyieny kɛ na. Kɛ ciɛ waŋ kɛnɛ ciɛ thieth kɛ ciɛ kui̱th. Dee nɛy Gatluak Lɛw jiök i̱ ci nɛɛkɔ ci kɛn ko̱r bi tɛɛr mi tɛɛr ko̱r kɛ ciɛ lɛŋ. Kɛnɛ ciɛ waŋ kɛ a jɛ kɛ wä dhɔrun bi ji̱ dhɔrun nuŋ bi nyieny kɛ kɛny ŋuth. Wi̱i̱ dhɛn ɣän ɛnɛ cä rɔɔdä gak raar kä lanydɛ. Nyi yieen Kuɔth mɛ naan tëëk lany. La ŋa̱c jiök ɛ Gatluak ci yɛn dee gua̱c yɛn ɛ buk pɛl rɔɔdu piny ɛn i̱ liɛŋ rɔɔdun. Ɛ juɔc ci nɛy rɔ bi liŋ. Kɛ ɣöö lat ni ɣöö ca dee lar yɛ Gatluak Lɛw wee yɛ thiac. Ciɛ ruac i̱ gɔaa nɔmɔ. Yɔt i̱ la yɔt i̱ yɛ mi tekɛ jɛ kɛ lany kä Gatluak Lɛw. Ɛn ta̱a̱ kɛ lany kä Gatluak Lɛw. Mi ɛ lany ji̱ wec ta̱a̱ kɛ lany kä ji̱ wec. Ŋa̱c jɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛ jɛ nɔmɔ. Luni ɣöö cä bi raar kä lanydɛ thilɛ mi ci nɛy guec. Te cik wä jiɛɛn cikɛ wut mi cɔl i̱ Maker ci kɛn ɛ wä cɔl. Maker ɛmɔ bi yɛn ɛ ŋa̱c yɛn tha̱a̱ŋ nath iti la yɛ cɔl kɛ nyaŋ duɔɔt sometime. Ciötdɛ mi ciötdɛ cɔl ɛ Maker. Mɛ yɛ Maker wä bi raar ɔ ci kɛn ɛ wä cɔl ɛ Feni. Ɛ Feni gaay kä kɛ. Bɛ ben kueth kiɛ dɔ̱ŋ bɛ ti ba tok dɔl kɛ luni wä bak bɛ lät. So ci Makɛr cɛ wä bi raar cɛ nɛ cɛ ŋä ben kueth kä cɛ Nyaluak Muɔ̱ɔ̱n cɛ kueth. Cɛ Nyaluak cɔl i̱ Yɔ̱ŋ. Cɛ wec däk. Ɛn cɛ ŋä cɔl ɣöö ci ɣän raan kumɛ. Ci ɣän raan a ɣöö ɣän raan kumɛ, ɣän raan Kiɛɛr. Cäŋ a gatdä ca kök duel kä Australia, government Southern Sudan, la Kiir Mayardit. Kuɛ la raan rɛt ca kök duel ɔ kä America, kiɛ yɛ thiik rɛt mɛ ca kök duel ɔ kä America, kiɛ yɔal, kiɛ puɔ̱nydɛ nya yuɔl yin. Nɛy däŋ ŋuan ti ŋäc a kök duel ɔ Kiir Mayar. Yɛn nyi̱t da̱a̱r ɔ min bä lat yɛ. Te kɔn dho̱ri ti gööl kä kɔn ji̱ wec kɔn ji̱ Nathir. Ni ji̱n politician. Cu wä politician kɛ puɔ̱ny ram dɔ̱diɛn. Bi wä kueth kiɛ ni ci dual kueth ni dee bi wä jɔ̱ ram dɔ̱diɛn bi ram dɔ̱diɛn mɔ bi wä kueth. Ɛn word ɛmɔ. Jɛn ɛ moc kɔn riɛk mëëdan ka i̱ ɣöö kɛnɛ Kit Gua̱a̱ŋ. Nɛy diɛ kueth ro̱o̱diɛn kɛ kɔn ji̱ Nathir. Cäŋɛ luaak kɛl thilɛ. Cäŋɛ kuec cieŋ kɛl thilɛ. Cäŋɛ raan na yöt kɛl thilɛ. Kä ji̱ dhirɛ wul kɔm thilɛ raan. Kɛ kɔn dhol Nathir kɛ mɛn kɔn, kɔn ji̱ Nathir kɔn i̱ kueth rɔ. Ɛn raan gat wec duel, ɛn raan Riɛk Macar. Ɛn raan gat wec duel, ɛn raan Riɛk Macar. Kɔn ti kueth. Canɛ rɔ yɛny. Thär mään kɛn thär wuni canɛ rɔ yɛny. Ɛn walɛ ni ci nɛ kueth kɔn rɔɔcɛ. Cɛ jiɛɛn. Ca rɔ nyɔk luny jɔk. Bi kɔn nothing, bi kɔn ben support. Nothing, banɛ support. Ba rɔ nyɔk loc kuethä. Jɛn ca kɔ thuŋ tok buk. Mɛni ji̱n nyɛ yieen bä bi mathin. Bi mathin kɛ ɣöö ɛ yɛn wä Makɛr cɔl tɔ̱ bi na bi kueth. Min bä kulɛ lat jɛ kɛ duŋ Makɛr, Makɛr kɔnɛ jɛ. Thilɛ mi dee nɛy rum. Ɛ wut ben tiɛɛw ni kɛ nyuŋ. Yɛn kui̱ yɛn nyuŋ. Ɛn ŋa̱c ɛ nyuŋ cä wä thi̱n. Ɛ wut nyuŋ kä dhol tɔt thilɛ mi dee nɛy rum. Mi cia dual kɛ ɣöö bi yɛn ɛ kueth kɛ ɣöö ɣɔr yɛn Gatluak Lɛw. I̱ ca lar ɛ ɣöö jɛn i̱ cɛ thiay i̱ raan wut mi la cɔal i̱ Pa̱a̱r Kol. Mi cia dual kɛ ɣöö bi yɛn ɛ kueth kɛ jɛ. Ci yɛn dee wä ciöl Makɛr. Dee yɛn biɛt. Kɛ ɣöö Makɛr thilɛ buɔr kä dee ŋa̱c. Gɔw ni yɛn kɛ ɣöö yɛn dee buɔr kä ŋa̱c tɔ̱. Mi ɣän cuer. Ɣän cuer Nathir dee yɛn ŋa̱c la kuëlä. Mi ɣän näk nath. Ta̱a̱ kä Nathir dee yɛn ŋa̱c ɣöö la na nakä. Mi ɣän puɔ̱ny cien mi la na kuuth dee yɛn ŋa̱c. Te kɔn kä Nathir la na kuɔthä na nyieny. Ci jɛn. Mi na buk tëë kɛl mi cɛ lar ɣöö nɛnɛ yɛn. Yiey Dak, ɛ jɛn ɛ joc gat raar, ɛ jɛn ɛ joc kɔn col, ɛ jɛn ɛ joc wut yɛl gat ɣöth gat kuɔth, ɛ jɛn ɛ joc gat deet yakä, ɛ jɛn ɛ joc taŋ gi̱nyɛ. Gat di kä Yiey Dak kɛ high command. Kɛ high command. Ku security ɛn kuɛ la Yiey Dak. Dee kɛn Yiey Dak dee kɛn ɛ näk ɛ cäŋ däär kä ca dee report kä Riɛk Macar. Ɛn kɔaany col, ɛn gat ɣöth gat kuɔth, ɛn gat deet yakä, ɛn wut yal taŋ gi̱nyɛ. Dee kɛn wut mi cɔali Yiey Dak dee kɛn ɛ näk ɛ cäŋ däär kä ca dee report kä wut mi a Riɛk Macar. Kɛ kɛ high, kɛ delegate high command. Mi kɛn ni dee lo̱k dee kɛn yɛ. Gat mëë cieŋ ɛ kac ɛ kɛ raar, mëë kac ɛ gat dee raar, kä kac ɛ taŋ gi̱ny raar, kä kac kɛ cuɔl gɛk raar, kä kac ɛ gat ɣöth gat kuɔth raar. Cikɛ jiɛn kɛ duŋ Yiey Dak. Jiɛn kɛn kɛ gat wec puɔ̱ny mar. Ëë ci yio̱w nööŋ jɛ kac raar, jɛn ëë bi gat i̱ ben tiɛth kä Pagak. Thilɛ duŋ Yiey Dak mi kac kɛ gat i̱ raar. You are listen me, kɛ ɣöö mi liŋ i̱ tin ci tuɔɔk kä government kä kui̱ci kɛ ci rɔɔd yuɔr thi̱n. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ rɔ yuɔr thi̱n cɛ rɔ bi lot kɛ ji̱. Gat mëë jiɛn kɛn ɛ la ɣöö ca kɛ kɔk wut mi yɛl gat wec puɔc. Gat wec puɔc ciaŋ ɛ yɛ kɛ raar wecdan jäl kɛ bɛŋ da̱rɛ wi̱i̱ yio̱w. Wëë luäk kuthni wëë ni kä ca warɛga gɔ̱r ɣän cɛ käny raar. Gulɛ ben tiam mi gatdi. Ɛ jɛn i̱ gat wä käny raar. Gat wä gat Kuɔth cɛ luäk kuthni wä jäl. Bi cök wä yee mɛn i̱ ya̱c ci bi cök, bi cök wä yee, bi cök wä yee. Kɛ lɛw caŋ ci wä kac raar. Gat dee Riɛk ma jiääk känɛ wä rɛc. Kä Kiir Mayardit cu ŋuɔ̱kni ɛ kä Sudan wëë rɔ gör mec jɛn i̱ bä nyieny ja̱ŋ. Taŋ kinyɛ bä a jɛn wee bɛ li̱w ɛ jɛn i̱ wi̱i̱ ɛ luɔc jɔk cɛ wä bä kɛn gat dee kɛn. Ciök kulɛ wä luny jɔk ala wä nɛnɛ yaka dee jiö yɔc ci kulɛ jek biɛ kulɛ cɔl. Ɛn ɛ dee lɔl lɔ rol. Cu accent nɛ diɛn idan cuɛ lɔ ɣɔ̱thɛn. Kɛnɛ wä luny lun ɣöö cɛ liaal wä jek. Gat dee bä cɛ liaal wä jek ɛ thɔŋ. Cäŋ ëë cɛ lɛ wä jiɛɛn ca wä mɛt. Ca yak wä näk. Kä Mayom lun ɣöö cɛ liaal wä jek thi̱n thɔŋ. Mëë cɛ luny kä Sudan lun ɣöö cɛ bi li̱w. Gat wä gat Kuɔth mëë cɛ wä nɛn mëë lual ɛ wä kɛ thi̱n ëë cɔɔl wä bi cök wä yee. Cɛ wä bar rɔɔdɔ kä Jubɛ cɛ wä Nairobi. Ja̱a̱ŋ kä Nairobi mɛn täämɛ la ben ni jɛn. Bɛ ben jiök ni Kiir kä mi wurɛ mocä kɛ mi camä gaat kä. Te rɛ̈t ni man diɛɛr ɔ wä näk. Luni wä mocä mi camä ba moc ni yio̱w ciɛ bɛ niɛn kä Jubɛ bä ri̱t bɛ loc Nairobi. Ɛ lɛw caŋ ɛ jɛn ciɛ lɛ rɔ zith ɔ mäth. Kɛ ɣöö cɛ rɔ lɔ kuɔk kä thua. Cakɛ lɔ kuany kɛ nɛy di̱t nɛy ca go̱r. Ci jɛn ci kɛn ɛ lɔ kuk cikɛ te thi̱n mäni mi cärkɛ ɛn tɛm. Gaat mëë jiɛn kɛ mëë kac kɛ raar kɔc cun mëë lɛl kac raar. Cɛ jiɛn kɛ duŋ wurä mɛ. Mɛ tekɛ Addis Ababa mɛ ji̱n i̱ cam yio̱w ɔ tɔ̱ɔ̱c rɛy hotel kɛ yio̱w ji̱n tëë yio̱w ri̱i̱m ɛ jäkä jɛ. Ɛ yiëcda. Luni wä thil yio̱w ci mi jäkä jɛ. Gua̱a̱ jäkä yio̱w kɛ thi̱n ɔ ŋäcɛ jɛ ɛ jɛn. Thil yio̱w di jakä kä jɛ ɛ wurɛ mɛ la cɔal i̱ mi commissioner ku wec lɛ käp Gatluak Lɛw. Thil yio̱w la jäkä kä jɛ yio̱w tɛk ni kɛn ti yio̱w ɛ tɔ̱ɔ̱cni kɛ. Thilɛ jɛ. Kɛ the more language tin lat di. Cɛ jɔɔc ɛ la wä nɛnɛ ɛn Gatluak Lɛw. Gul la raan wut mi la cɔl i̱ Parkul. A la wä ku yɛn support has a Kitgwang. Kɛ ci yɛn Kitgwang ëëdan ci yɛn ja pel. Cɛ pel completely ni mi nan lɛ yɛn ŋot ruac yɛn kɛ kɔr Gatwec Duel, Gatwec Duel, Gatwec Duel. Gatwec Duel ŋäcɛ wɛ in jäl kɛ jɛ tääm. Ala wee ci Kitgwang ëëdan ëë jäl kɛ jɛ luni wee cɛ ŋa̱c wee cɛ riar. Ko askari ŋäc jɛ gua̱a̱m bɛ rɔ handle kɛ jɛ. Ɛ jɛn kuäär la gaŋ dɔɔr kɛ jɛ mɔ. Cɛ go̱r wee bɛ jal baaŋ ɛ thilɛ dec ɛ yɛn wee jiäkni dec mi kut diɔ̱k. Bɛ ku jal kɛɛl kɛ jɛ bɛ wä gua̱a̱k wee thi̱n wee kä kumɛ. Wee jal dɔɔr jɛn kä ruaadɛ wee rɔ mat gurupni kä gurupni ti kɔn in ci rɔɔdiɛn lat kɛ kua̱r. Bɛ rɔ moc gurup wee thi̱n. Ŋäc jɛ luɔtdɛ. So ruac ɛmɔ nyiti ciɛ ji̱n mi naan. Ji̱n nya lul aŋa lueek yini ni nɛ cuarɛ guɛc yɛn nyamɛ kä nyamɛ. Yɛ minit. Ɛ ruac ɛ latdɛ kä ŋä ɛn buk. Yɛ minit minit ni jɛ. Ɛ jɛn ɛ latdɛ ɣöö nɛnɛ ɛ rɛɛt kɛ luak i̱ kɛn ɛ ri go̱o̱r ɣöö bi na nyieny. Kuany Lual Thuan cɛn ɛ dee nhɔk ɛ ɣöö näk na rɔɔdiɛn thi̱n. I know Kuany Lual Thuan mäni mi kɛ. Mäni mi kɛ ŋa̱c jɛ Kuany Lual Thuan. La̱ny jɛ puɔ̱ny ni buk. La̱ny jɛ kɛ ŋäc Kuany Lual Thuan. Ŋäc jɛ ni ɣöö lɛn bäth just Kuany Lual Thuan. We don't know politics Kuany Lual Thuan. Kui̱cɛ tiek in tiek ji̱ Kuany Lual Thuan. Ŋäc jɛ ni lɛn dee lɛn nan ɛmɛ kɔn cië mi ciök ɛ lɛn ɛ jɛn lɛn Kuany Lual Thuan ɛ lɛn da ɛ jɛn ŋäc ɛmɔ kui̱cɛ tin lɛ rɔ rɛy Kuany Lual Thuan. Ɛn ŋäc jɛ tin lɛ rɔ rɛy Kuany Lual Thuan. Ti ram dee ben kɛ jɔk dee bäŋä bɛ luɔm lum Kuany Lual Thuan nɛmɛ tiee nɛnɛ. A lɛl kɛn ɛ cɛn dee nhɔk dee jiök wä rɔɔdu. Ɛn bä kulɛ wäkä Maker mi dee lar i̱ ji̱n buk. Ɛn ci raan a wet kɛ rɛw. Tin kɔn tin lat di ni bɛ ku kɔn ruac jɛ ni mɛ ci kun a te rɛy kuäth mëë di̱i̱t ran. Mëë cä ni a cɔpä kɛ jɛ ŋu. Ji̱n ciek. Ciɛ ji̱n wut. Mi ram kɛl kä gat gual bi cop ti kɔn. Kä cieŋ kuek. Cɛ dee loc kärɛw. Kä cäŋä dee jiök kä kɛɛl kɛ kac kä bɛ jiök bɛ accept cä ni dee nhɔk. Kɛ ŋu bɛ leny ɔ. Mëë ciɛ waŋ ɛ raan ciɛ waŋ. Mëë bi cuk ɛ raan ciɛ bi cuk. Mëë wat ɛ bɛ rith ɛ raan kä Nathir. Ɛn ɛmɛ ca lat kä Nathir ɛ lon wä cälɛ. Ji̱n min bä la̱ri ni ɛ walɛ mëëdan. Ci kɔn bɛ raar mëë kuäär mak ɛ duŋ gat wi̱c duel. Curi nyɛ luak curi bi kueth. Kɛ ɣöö ɛ duŋ ka mään kärɔɔdiɛn guɛc ɛ thilɛ mi dee ŋä naŋ thi̱n. Ci yɛn duŋdu lat cɛ yi̱ kueth kä ciɛ kueth. Ram ɛ ci wä luäk ɔ ŋäc ji̱n, ram ɛ yi nyɛ luaak luäk ɔ ŋäc ji̱n. Number 2, mëë ci nɛy gua̱c kɔn ɛ Nyan Ciɛw Ndaarɛ ɣöö Nyan Ciɛw Nyandɔɔc kɛnɛ Nyan Ciɛw Taŋ kɛ duŋ gatdä bi tööt. Ci wä involve. Ɛ duŋ go̱o̱r ni ɣöö dee kɔn gua̱c ini dee kɔn gua̱c kɔn ji̱. Okay. Ji̱n mëëdan cur wä riet nɛnɛ. Maar kɛn kɛnɛ nya juɔ̱ɔ̱ny kɛ kui̱ gɔal lan biɛl nɔ ma lɛndɛ. Kä ji̱n i̱ ji̱n kɛ ciɛ kui̱. Nya jua̱a̱cni man ɛ jɛ la nyɛ cieŋ kuek ɔ. Ciɛ nyɛ cieŋ kuek nyɛ ciɛ lɛ. Man ɛ jɛ la nyɛ gɔal dan biɛl ɔ. Administrator wä dee lɛ thiecni wä kä maarɛ adɛ kɛ cieŋ kuek i̱ di̱t ŋu. Cur yɛ wä lat kɛ lat mɛ jiäk ëëdan cur yɛ wä lat. Ɣɔr kuël ɣɔr ma lendɛ. Ko ɛ gat nyal gɔal dan biɛl kä nyam ɛ nyɛ nyal ci gɔal dan biɛl ɛ jɛn. Ɛn cua ruc kɛ wee jɛ thilɛ mi römä kɛ mɛn. Ruac ni ŋän kɛ wuni. Ɛmɛ ɛn bä jɛn i̱ palä Nyan Ciɛw Taŋ kä jɛn i̱ palä Nyan Ciɛw Nyandɔɔc bä thilɛ mi römä kɛ mɛn. But mi latdä ni ɣöö gat bi tut yäk ni yɛn i̱ puɔ̱ny ni tääm. Dee yɛn ŋi̱i̱c ni yɛ gua̱n mi ciakɛ nɛn kɛn gua̱n. Jɛn i̱ latdä nɔmɔ. Luni ɣöö cur wä bi raar kä nɛy tëë ruac kɛ ŋä ciɛ ji̱n kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Today ci rɔ nyɔk. Ɛn mɛ latdä duŋ Gatluak Lɛw. Gatluak Lɛw ɛ wut cieŋä. Gatluak Lɛw ŋa̱cɛ jɛ. Gatluak Lɛw ɛ wut cie yɔl dhɔr ŋa ŋa̱cɛ jɛ. Gatluak Lɛw ɛ wut Nathɛr ɛŋu dee luäŋ ɛ lätni kä Nathɛr ɔ ŋa̱cɛ jɛ. Ɛ ŋu cɛ dee luäŋ ɔ ŋa̱cɛ jɛ. Ji̱n kui̱ci Gatluak Lɛw. Liŋä ni jɛ kɛ ɣöö ca Gatluak kuany ɛ commissionaries kä Nathɛr. Ɛ jɛn ŋäci mɔ. Mi tëë mi dee Gatluak correct kɛ jɛ cɛ Nathɛr cɛ dee ruac dee lar mi tëë mi ŋa̱cɛ kä jɛ. Mi ŋa̱ci ɣöö ɛ raan Nathɛr ciɛ mëë ca kuany ɛ raan Nathɛr bɛ ji̱ Nathɛr ruac kɛ jɔw mi gɔaa ŋa̱cɛ jɛ. Mi wi̱i̱ ben raar walɛ ɛ ji̱n support Gatluak Lɛw. Kui̱ci Gatluak Lɛw gua̱n dee wi̱i̱dɛ wä thi̱n. Kui̱ci Gatluak Lɛw ɛŋu tekɛ jɛ min jäl kɛ jɛ rɛy wec ɛ lar wä bi na nyieny kɛc ŋuth mi wëë ben kä Mandɛɛŋ bɛ yuan mac. Dee riɛw support gua̱ bi na nyieny thi̱n dee te thi̱n. Ci min thiec ji̱ mɛ naan Gatluak mi kui̱ support a gatdu kiɛ cɔwdu kiɛ kuääru ji̱n kä ruaat mɛ ruac jɛ Nathɛr ruac jɛ kɛ ji̱. Kiɛ ruac jɛ kɛ general ni Nathɛr. Kä thuk duël da̱a̱m bärɔw. Mi lätdä mi jiääk. Dee nɛy luäk kɔn wuni dee nɛy jiök mi ciën ɛmɔ ciɛ thuɔ̱k. Mi lay liɛn ɔ ci thiay. Ko̱ra mi laarɛ ta̱a̱ kɛ group mi wi̱i̱ ben i̱ bi yɔn mac. Ko̱ ciɛ kɛnɛ kɛc ŋuth kɛn da̱a̱r rɛw. A ɣöö cɛ ŋa̱c i̱ tëëkɛ group. Kä mi nhɔakɛ jɛ ca nhɔk kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ na nyɔk loc ko̱o̱r kɛn kɛ rɔɔdiɛn bɛ na rɔɔdiɛn nɛ kɛ Nathɛr. Kɛ ɣöö ja̱ŋ ɛn kui̱ci kä kuany lual thua̱ni ɛ gua̱nan mi ram go̱o̱r ko̱o̱r dee rɔ wä suicide dee wä ni cieŋ dee rɔ wä suicide thi̱n. Amni thiet wee dee lɛ bɛ näk ni gaat tin kulɛ nyieny. Kɛ adu in kulɛ te wi̱c in joc na dee wec. Mɛ tɔ̱ na rɛy pi̱i̱ni mɛ. Mɛni mi piny köödɛ camɛ na thɔɔl wa gaat gööp te ni̱n nath kuac lɛt ni ri kuec kɛn wen kä wan thɔ̱a̱r. Luni ɣöö ca ram mi lɛl mi jiääk ca dee nhɔk. Dee jiö mi lɛl mɔ jiääk. Ciɛ ben cä lat di. Lät diaal ɛ lat ɛ kɛ Nathɛr kɛ nyin Gatluak Lɛw thilɛ wut mi la cɔl ɛ kɛc ŋut duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Go̱o̱rɛ ni tiëëp bi nyuur Gatluak Lɛw thi̱n dee kɛn wä nyuur kɛ. Wali ciɛ kuäär dee ni. Ɛ kuäär kä county ni da̱a̱n rɛw. Kä Wulaŋ ɛ dɔmɛ kɛ Nathɛr. Ɛ bä ni kɛ mac wut kɛn Pagak kɛ jiök kɔ̱k kɛn ɛ Malual Gawoth. Ɛ wä ni kɛ Lɔŋ Cuk. Ɛ wä ni kɛ Waldeth. Ɛ jɛn kuäär yɛn. Ɛ kɛn ɛ wi̱i̱ diaal kɔn ɛ thar Makal kɛn diaal. So luɔ̱n wä nɛnɛ mi ca duɔ̱ɔ̱r nɛn kä jɛ dee larɛ. Kɛ mi ka̱n kulɛ la duɔ̱ɔ̱r ni ɛ jɛn cɛ da̱ŋ ŋa̱c nhɔakä jɛ. Kɛ mi lueek jɛ gaat cu mi jiääk cuɛ lat i̱ bi ma yɔt. Ciɛ jɛ lo̱kdɛ. Lueek kɛ ni jɛ ni kä kɔn dee wec. A ciɛ kumɛ. Mi tëë ram mi ti ben yɛ rɔbɔn yuɔth muni wec nyieny na muni ca dual kɛ ko̱teni. La muni a ka̱pkɛ bakɛ nɛy te rɛɛt a ba jiö mi dual kɛ ŋak a ko̱teni nyuuri. Kä mi nhɔk wec nyieny yɛn tetkun wiaa bia wä nyieny. Ɛŋu nhɔk ɛ wee ko̱t tɛɛr rɔ kɛ community. Ɛ lar yɛ ŋak ɛmɛ mi wi̱i̱ ben ni bi yɔn mac. Why? Kɛn gaat ti dhɔran kɛn diaal wi̱diɛn te ni lia̱a̱ thi̱n. Ci kɛn give a damn. Ram mi ci kɛ ram mi lar gɔaa ba ma yɔt mi ci kɛn ɛ nɛn lɛ kɛn ɛ cɛk ni puɔ̱nydɛ. Ŋäc yɛ kɛn gaat kɔn te wi̱c te nyieeny kɛ ja̱ŋ ɛ tämɛ pa̱nykiɛn kɛ rɔɔdiɛn mi cikɛ nyieeny mi ci raan raan näk. Kuanyɛ ni macdɛ bɛ duun ɛ ka̱n bɛ wä kɔk. Thilɛ bä mac nuäärä. Ɛ dee a ben ɛ ben wä cie man ni ran ni ja̱ŋ ɛ ŋak ca näk macdɛ ben ma ki rɛɛt ni ɛ piny bɛ duun wä kɔk. Ɛ jɛn ɛ guic mi di nhɔk di kɛ lual ɛ wä dee di support yɛ. Buk. Bä nyɔk lɛri again, again. Ɛn mi luɔth raan kä lo̱kɛ jɛ wee mi buk rɔɔdɛ kɛ puɔk. Puɔk mɔɔl ɛn a rɛɛp kɛ rɛɛp mi ki̱n nin. Min bä lari. Puɔk mɔɔl mɛ dal rɔ thi̱n ɔ kä thilɛ mi rom kɔn kɔn ji̱ mi wi̱i̱ rɔ dal thi̱n bi rɛp bɛ bi buay ɛ fak. Ani ɛ guic di ca bi nhɔk. Ɛn cie min cä lar mi naan. Be careful. Stay away to me. Stay away to me. Cu tɛk kɛ ŋa̱ rɛy wec. Lueek ni ji̱. Ci luek ci rɔɔd wä nyɔk kac raar. I̱ wi̱i̱ wut mi cɔal i̱ Maker Cɔl i̱ bɛ rɛɛt Gatluak Ben Kueth. Maker cäŋ dhɔr aŋäcɛ. Maker ɛŋa dhaadu kä SPLA ɛŋa? Ma mi thiɛk mi teni yɛn thɔŋ mi ɛŋa jɛn puɔ̱nyni. Dee a ruac kɛ ŋäc ɛn. Ɛ kuac jɛ päl dhor kɛ ɣöö cien bi lɛ ɣä käwni ɣöö ben tiw kiɛ dhɔr nyuɔk in tëë thi̱n ciɛ jɛn bä käwä. Ɣän kɔn ɛ jɛ kä kumɛ SPLA. Tëë mi reen i̱ rom kɔn jɛ tëë mi ŋäcɛ. Jɛn ma kakak ciɛ ram mi cok. Ni ɣöö weŋ i̱ cɔl rɛɛt col i̱ ca gatdɛ kök duel. Ca gatdɛ kök duel ni ɣöö kä Australia ni tɛmɛ jɛ ni raan Kiir. Kiir kuël ɛ ka̱m ni ŋäc yio̱w. Kɛ ɣöö ɣän raan dee wa duel kɔ. Kiɛ kä mi kä ŋä kɛ thop ɛ näk kä na ɛ la wä nɛnɛ i̱ wer i̱ wä näk ciɛ mɔɔri. Ciɛ min ca la̱ri ɛ raan rɛt kök i̱ duel ɔ kiɛ ɛ thi̱i̱ rɛt kiɛ ɛ yɔl kiɛ ɛ nyɛthok rɛt. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tin di̱t kɛ tɔ̱tɔ̱ ti dee raan kök duel. Ci raan ɛ pul teenager dee raan kök duel. Kualɛ wä kä Kiir i̱ ber i̱ ba a gatdä wa kök, a gatdä wa kök duel kɛ ɣöö ɣän raandu. Ni ɛn dee ci muɔc kɛ yio̱w. Ciɛ cieŋ guuri ji̱ ben tiɛɛw ti kɔn te kä kumɛ. Ciɛ mɛ liŋ i̱ ci raan wä Kiir i̱ gatdä go̱o̱r ɣöö wa kök duel. Jɛn ɣöö ji̱n thac ɛmɛn. Guici naakɛ lɛ ji̱ yɛ lɛ yiëë wä. La wuni ti thok thok ni la kɛ ben kuthi Maker ji̱n ŋa? Ni ɛ puɔ̱nydɛ ben tiɛw win kulɛ te thi̱n ni ji̱n gat ben tiɛw ɔ ji̱n ŋa kä ji̱ ben tiɛw? A ji̱n ŋa kä ji̱ ben tiɛw? Leny jiöki. Jiök in jäl lɛ te ni liɛl raar thilɛ tik leny ji̱. A ji̱n ŋa? Ɛn wut ɛn a rɔ ci mi ci wä kɔk duel kiɛ kɛn kɔk duel. Ɛ wut mi cak ni wuk gua̱n. Kɛ ca gua̱n näk kä kumɛ. Ka̱m kɛ ni kɛ yio̱w kɛn ɛ man. Cikɛ kɔk duel wal kɛn wä kɔk duel kɛ wuk gua̱n. Cikɛ nyin kä cɛn kɛ dee kɛn. Cam mɛn wuk gua̱n cikɛ kɔk duel kɛ wuk gua̱n. Kuɛt ni kɛ ciek kɛ wuk wuk gua̱n. Gɔ̱rä ni rɔk kɛ kɛ kɛnɛ nyiman kɛ nyin gua̱ndiɛn. I'm not stupid. Guic yɛ dee kɛ wä kɛn. Gua̱n na commander kä SPLA. Nakä ni jɛ jalap. Ni ɛn dämuɔɔr mi ti dämuɔɔr ti wi̱cɛ täämɛ mi te dee jɛ mi ca lɔ näk. Dee ji̱ ben ka̱m yio̱wkɛ kä tëëkɛ ciek kä tëëkɛ gat. Ɛ ganun mɛ kui̱ li jek rɛy ŋukä. Kɛ ɣän ciɛ ɛn dar dɔ̱ŋ dee riɛ cäp kɛ ɣä ji̱n yuath ɛ ɣöö. Homeless job. Motherfuck. Dee riɛ lat ɛn cɛn dee lat. Kɛ family issue. Ɛ jɛn dee ŋä kulɛ moc juɔɔr ɔ dee ŋä jiö jaŋ. Cɛn ɛ dee lo̱k dee ka̱n. And the reality mi ca wä guuk kɛ ŋuän dee kɛ ka̱mɛ nhiam dee jiö jaŋ ci mi cä kɛ ka̱mɛ nhiam kua̱riɛn. Cɛ jiö jaŋ kɛ tɔ mi tëë mi cɛ bet ka̱mä. Thilɛ kum mi wä thi̱n kɛ ɣöö jɛn tekɛ thi̱n di cɛr. Kä cɛn dee jiö mocä näbä cɛ dee tuɔɔk. Ɣöö ji̱n useless. Te lec ku raar baaŋ nɛnɛ la wa jiäkni gua̱a̱c ci rɔɔdu yuɔr thi̱n. Kɔn i̱ nyi̱t bä cäŋ ci nɛy gaak kɛ kɔn family. A cäŋ ci kɛn ɛ kueth thilɛ mi dee wä naŋ thi̱n. Ɛn nyɛ yieen Kuɔth kɛnɛ buk kɛ kɔn family. Mi kui̱ci jɛ ba la̱r i̱ buk kɛ yɔm mi wä na wä kä kal gɔr cieŋ. Dee cɔl i̱ malɛn. Kɛ ɣöö nyɛ ciɛ nɛr gua̱r. Okay? Dee cɔl i̱ malɛn. Nyɛ yieen Kuɔth. Kä ciɛ mi nyääl mi wä na kä kal gɔr cieŋ. Dee cɔl i̱ nyimaar. Lun wä mi ci raan thok da bal bä cäŋ kuɛth bä. Dee ni wä lat ɛl kam na kɔn kɛ ŋu wä yi naŋ thin ɔ. Wi̱i̱ ben ni ɛn thɔŋ ni kä kun ci nɛɛni lɛ tɛ̈t a lar. Bi rɔ ben yɔr kä mi kui̱c ɛn di kä ben kuɛth kɛ kɛ nyiti ɛ ji̱n ŋa. Ji̱n jiök mi dhil dɔɔr thil i̱ wat kä ji̱ ben tiɛw diaal. Ben tiɛw kä bärɔw thil i̱ wat thi̱n. Kä thil i̱ friend. Jäli la jiök te liɛl raar mi thil tiki. Kumɛ kɛ SPLA ni kɛ tukdɛ. Amäni dhɛ ɛn kat mi kac raar thi̱n. Ba ben jiɛɛn kɛ 1992. Jɛn ɛ jiɛɛn ŋä. Kä mëë jiɛɛn ŋä jiɛɛn ɛ front of surrounding kua̱r tëë kɔn dee käp. SPLA, SPLM. Ko ci kɛn ɛ ɣer ɣer ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ ɣer. Ci kɛn ɛ jiö cɛ thil yio̱w ti ba i̱ pi̱i̱th kɛ. Duɔ̱ɔ̱p cieŋ dhɔrun cäŋ ba i̱ wä käp Riɛk Macar. Cä kɛ jiɔc ya bä wä mi ci yɛn a lar. Riɛk Macar cäŋ dee käp dhɔr tëë thi̱n ɛ dhɔr. Mi wëŋ käp bäŋ yɛn a ba thiec ram ɛmɛ bi bec puɔ̱nydɛ dee puɔ̱nydɛ buɔt. Ɛŋu yieen jɔw? Kua̱r in la kua̱r wec bikɛ thiec. Kä ɣa̱l wecda bikɛ thiec. Mi cia lar bä wä. Ɛ puɔ̱nydɛ Gatwec Mabior. Kɛnɛ jɛn puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit na. Kɛ ɣöö Kiir mi tuet kɛ ji̱ ɛ jɛ la yio̱w tin tuet kɛ yien a yian tɔ̱ ɛ jɛ la ka thany ɔ. Bɛ kɛ wä kam, bɛ wä kam diktor ɛ jɛn puɔ̱ny. Kuendun ɛ la mithun cam yɛn ɛ bɛ ciɛkdɛ thany ba kɛ no̱ŋ yɛ ram ɛ no̱ŋkɛ. Kɛ tec piny jɔrkɛ kä hoteli. Cä ben ɛ Nasir 1992. Thil mi ya bɛ lɛl Riɛk Macar. Jalä kɛ the first order mëë ca gɔ̱rä. Ɛn pɛn mëë cɛ ben kuɛn cɛ jek kɛ nuɔ̱ɔ̱r ram mɛ bɛc puɔ̱nydɛ te dee puɔ̱nydɛ. Cɛ ŋä jiök wer wi̱c cä yiër ŋok cä kui̱c cä wä dhɔra kä tɔ̱ kɛc. La ben ɣän kɛ jal rɛt. Amäni mëë cɛ twice. Mëë yi kul lɔk nyieny. Cɛ ŋä thiec. First ko̱r and second ko̱r. Cɛ ŋä thiec. Cɛ ŋä jiök guic jiɛ wä di wä ro̱l buny dɔ̱ŋ di Kuoth ilɔ wä moc kɛ duel wal. Ro̱l buny thɔŋ mi kä kɛn ni. Cɛ jɔɔk kɛc bä thilɛ riɛk. Cɛ warɛgakdɛ cɛ nyɔk mi thany jɛ. Cɛ mëë gɔ̱r ɔ thi̱n gɔ̱r cɛ ben ro̱l buny. Ɛn mëë lar ɛ dɔ̱ŋ bi rɛl wä jek duel wal ro̱l buny. Cɛ ben jek ni ŋu, cɛ ben jek ni form. Mëë warɛga wä nyuɔth kä yar ca guic. Ca kä jiök ku nyuur ɛn nɔmɔ bi ben ɔ mɛ dee raan luäk kɛ jɛ mɔ. Ba ji̱ go̱r ba ji̱ jek. Mëë yi puɔm ni ben. Ca ka̱m puɔm. Run wä ji̱ ben ŋi̱cɛ. Cause the problem mi yi piny ɛ ruel jɛn wal riɛk da tuɔk thi̱n. Duni wä bɛ lɔcdä bɛ wä puɔt kɛɛliw. Kɛ kɔc kɛ lo̱ kɔc. Cɛ jɛ. Karɛ bar kä Australia kan kac rat. Min kualɛ lo̱k today. Mi lo̱k ɛ kumɛ Australia mi walɛ kä lo̱k ɛ Kiir Mayardit ɛ guic yɛ la ŋän a kueth. Duŋ thilɛ Nuääri thilɛ jalap mi dee joc. Kä duŋ thilɛ Nuääri thilɛ bɛɛr Southern Sudan nan dee ka̱m rat. Ɛ Riek Machar ku yɛn la lo̱k ɛ. Makir ɛŋu thil i̱ kui̱c mi cuŋ thi̱n ɔ. Ci cuŋ i̱ ji̱ ran Bentiu ci cuŋ lɔ ji̱n Jinubi. Ɛ walɛ bi kac raar bi Riek Machar wä kueth i̱ run bi nyɔk luny jɔk bi Riek Machar bi liak. Ji̱n ŋa ji̱n ɣöö ji̱n jiök. Ci ji̱ ram i̱ cop. Kä mi la loc ji̱ jɔk la wa kui̱th Riek Machar kɛ jɛ ŋu ɣöö ji̱n ciɛ ji̱n reality. Kä Nuääri tin te nyuɔ̱ŋ. Ɛ ji̱n ja̱ŋ nyuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Makir ciɛ ciöt Nuäärä, ɛ ciöt ja̱a̱ni. Makir ɛ ji̱n ja̱ŋ. Ɛ jɛn te lɛckun ɛnɛ. Lɛcku ce̱tkɛ lɛc yɛ wä mi lɔwdan, lɔwdan in mi la mi bä nyɔc raar. Mi la ŋuɛl riŋ wi̱i̱ pi̱i̱ni. Min te nɔk naan thok nɛnɛ jɛn ta̱a̱ lɛcku, lɛcku tekɛ nɛnɛ. Nɛn yɛt kä ti kä TV jɛn ta̱a̱ lɛcku. Ji̱n di rɔ pa̱r na ji̱n dɔ̱r. Mi wum thuny mi yɛr wum wum gɔak. Di rɔ pa̱r na. So mëë cä puɔm wi̱c jek cä bɛ raar kä America. An dhim lay. Kɛ wi̱c mi ci cop. A yɛn ŋɛ rɛy dee lɛ rɛɛdɛ kɛ rɛy la rɛɛd kɛ na kä Africa thilɛ yɛ kamɛ kä raar kɛ karabɛ. Cɔt duny yɛ thok dee yɔ a kam raar wä pɛn thɔŋ mi tɛk tɛk kini. Kuŋ la raan Kiir kɛ kui̱ ŋukɛ. Ɛn Kiir ca lo̱k ni jɛ ikɛ ɣöö ɛ jaŋ. Lo̱k kɛn ɣöö kuëë nɛy diaal kuëë kɛ inɔɔr. 63 twice kuëë kɛ inɔɔr. Ɛn twice kɛɛl mi cɔal i̱ Dɛŋka kumɛ cɔɔl jɛ kumɛ dɛ. Kä cieŋ ëëdan ci gaat nɛn diaal cikɛ li̱w thi̱n. Ji̱n ɛ ji̱n ɛ raan Kiir. Kä ti rɔɔdu ya jiök juɔl in tɛ. Nyɛ luaak Kiir yɔ̱ŋ ni jɛn kiɛ yɔ̱ŋ ni ji̱n. Ɛ ji̱ la yɔ̱ŋ. Yɔ̱ŋ la jälɛ te wumdɛ kɛ gɔk thuny nɛnɛ. Ɛ ji̱n wut. Cäŋ bɛ gör kɛ luɔm kä America ti kɛ luɔm ɛ di gör nɛ. Mi dee yɛn nyuur kɛ. Ji̱n ɛ ji̱n wä sak ciɛ ji̱ ram mi cop. Ɛ ji̱n kuɛth ma li̱i̱ ba ŋä wä gat ɛmɔ mi̱th ciɛth i̱ ciɛ ram mi cop. Ti ru. Ci ram mi ŋäc nyuak luni wä cɛ ruac cil, ruac cil bɛ latdɛ. Kä kɔn nɛ nɛy ti ruac ken i̱ kuëth. Ɛ cäŋ ci ji̱n ji̱ ku jiök i̱ cɔl nɛy i̱ dual nɛy kɛ wä kueth nɛy rɛɛt i̱ bɛ kueth nɛy. Bɛ kueth nɛy kɛ kɛn ji̱ gɔ̱a̱rɛt. Luni wä dual nɛy kɛ wä kueth nɛy kɛ. Di kɛ jiök wä kä mi tuɔɔk yɛn ruac ni yɛn. Kɛ yɛn family thil mi naŋ thi̱n. Kɛ thil ram dee ji̱ näk kä kɛ ni cikɛ jiök ni cikɛ jiök ɛn ɛ ɣöö mi ci yɛn cɔl bä pen bɛ latdä dee latdä pen wut kɔ̱kiɛn ci pen dee bɛ latdä kueth ni nɛy. Kueth ni nɛy ji̱n ŋa? Ɛn kɔn ji̱ kulɛ pa̱a̱r ɔ kiɛ yɛn ɛ nyɛ luaak pa̱a̱r ɔ. Di nyiri jiɔ cien bi wä thi̱n kɛ ɣöö ciɛ kɔn ɛ rɛy ruac tɔ ruac ni yɛn mi cia jiäk mi cia dual yɛn bi kueth ɛ kä cɛn dee kueth. Min wä Makir nööŋ thi̱n a wä yɛn Makir. Wa ji̱ nööŋ ba ji̱ ben jiök nɛnɛ bɛ lat pen ni bɛ kueth ni ji̱ gɔ̱rɛ. Ŋi̱ec yɛn dee riɛ luäk te yɛn kɛɛl kɛnɛ dee. Buk dee riɛ luäk te yɛn kɛɛl kɛnɛ dee. Kɛ ɣöö ji̱n ca ji̱ dee wä nööŋ riɛk. Ɛŋu dual kɛ kueth ni dee ɔ mi yi̱k kɛn ɛ kueth ɔ. Ɣän ta̱a̱ kɛ thok. Ni nyɛ yieen kuäth ɛmɔ. Mi cä kɛ liɛŋ ɛ wee cɛ kɛ kueth dee ben nyɔk ɛ luɔc yɔɔ. Mi go̱o̱r ni yɛ ba lat kɛ ruac dee lat. Mi go̱o̱r ni ɣöö bä kueth dee kueth. Mi ɛ buk. Mi go̱o̱r ni yɛ ba lat kɛ ruac dee lat kɛ ruac. Mi go̱o̱r ni ɣöö bä kueth dee ben raar dee kueth. I don't give a shit. Ɛŋu wi̱c ji̱ nööŋ kɛnɛ mɛ? Ɛ i̱ ciötda kɔn nyit ɣän wä kä lany buɔ̱k ɔ kɛ ɣöö cä ciötdä cä lo̱k ciötdä mi latdɛ. Jɛn i̱ wa̱a̱ kä lany kɛ jɛ. Ka̱n mi wä kä lany dɛ my life. Ŋäcɛ jɛ. Kä tin latdɛ mëëdan ëë cɛ ben raar la ɣöö nɛnɛ kuethɛ Nyaluak. Ka̱n ben raar. Ka̱n ɛ jiɔk i̱ ŋu kuethɛ Nyaluak ɔ. Kä ŋäcɛ jɛ te ni dee kɛɛl kɔn ɛ Nyaluak. Ɛ mëë ram mi tekɛ respect. You can do that. Kä ŋäc dee kɛ jɛ. Ŋäcɛ jɛ mëëdan kɛ ɣöö ɛ ci wut mi yɔl Daŋ Gatluak. Ɛn ɣöö dee ni ma̱a̱ri ni ci kuɛy. Kɛ ɣöö ci ni te kä kɛm kɛɛl. Cakɛ liɛp. Little bit. Mɛ bee jian ɛ ba̱ny kä wi̱c. Lɔl jiɛn kɔrɔ kɛ wädiɛn kɛn nir. So mi dee la̱r ji̱ raan ci rɔɔd wa nuŋ problem kɛ kui̱ny ŋɔaanidu. Kɛ ɣöö ji̱n cɔr ji̱ lil lɔ mum kui̱ci gua̱n an wi̱i̱ thi̱n. Nyi̱t da̱a̱r rɛw cäŋ ci nɛy maar kɛ riɛm. Kä kɛ ji̱ Nathir. Mi ci raan jek kueth ŋä dee ŋä kueth. Anyway. Ɛ nyɛ yieen kueth mɔ dee ŋä kueth. Ɛ nyɛ Nathir ɛn gat Nathir. Ɛ buri kueth mɔ dee ŋä kueth. Kɛ wɛy in cɛ jekɛ ɛ kɔn gat Nathir. Mi cikɛ dual wä ba ŋä kueth. Kual wä juri ji̱. Ɛn nɔmɔ ca kɔn lat. Ca lat ɛ ram kɛɛl. Ca lat ɛ ram kɛɛl. Kä ci ram kɛɛl cu kɛn ben ɛ nɛy rɛw. Cu ram kɛɛl cɛ ben apologize. Cɛ ben apologize ŋa, cɛ ben jiök I'm sorry. Mɛ ruac kɔn ɛ kui̱ kɔn bɛk rɔn kɔn ɛ ni ci lɛ wä liŋ kɛ nɛy kɔ̱kiɛn bɛ ni cä dual. Kɛ ruac ɛmɔ ni ɣän ni wä cä ben raar kɛ jɛ ɛ duer cɛ dui̱r. Cɛ jɔ, it's okay. Kɛ ɣöö ci ŋä kueth kä ci kueth ɛ, that's fine. Ciɛ wä liŋ ɛ raan. Ciɛ wä liŋ ɛ ram dee te kɛɛl kɛ na. Lun ɣöö mi lun ji̱n ɛmɔ. Ci apologize wal ken apologize thil mi naŋ kä ji̱. Ci ŋä kueth kä ci kueth. Ca tok kɛ ram ëëdan ëë ciɛ tok. Ca luek. Kanɛ ŋa̱c bɛ nyɔk. Kɛ kueth mëë cä bi loc kueth ɛ bi yɔc that. Ka nɛy ti kɔ̱kiɛn dal thi̱n cä pek ni ɛ puɔ̱nydɛ ni ɛ dhɔriɛn yɛn cä pek thi̱n. Ca wä luäk ca jiök i̱ cä rɔ lot. Again, ca nyɔk ɛ ram kɛl kä yɛn i̱ ɣä kɛnɛ dɛ cɛ ɣä kueth. Kanɛ go̱r bi nɛy ruac. Cɛ nyɔk loc kɛ kuäni. Cɛ biɛt ben walɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ yɛ nyɔk lat ŋä. Mi jɛn kul go̱rɛ. Go̱r wä bi kueth kɛ ɣän cɛn bi nyiri da̱rɛ wä thil ram bä kueth akɛ. Kɛ ɣän jɛn cikɛ jiɛn kɛ yio̱o̱kiɛn ca yio̱o̱k kɔk ca yio̱o̱k ben wä kuäni nɛ kɛ rɛɛt ji̱ gɔl rɛɛt kɛ luɔk. Cɛ jɛn. Kɛ ɣöö cikɛ dual kɛ ɣöö bi kɛn ɛ kuɛth. Kɛ ɣöö thilɛ mi ŋäc kɛn ɛ ɣäŋ ɛ bä dee kɛn ɛ kuɛth ɔ. Mi jɛn duŋ kä Gatluak Lɛw kɛ ɣöö yɛ lar Gatluak Lɛw ɛ CID. Cɛ dee mɛ päk cɛ lar 100%. Ɛ CID. Kɛ ɣöö mi ciɛ CID. Cɛ ram mi kuany ni ɛ kä IO kä jɛn ɛ raan IO cɛ dee lar mi wëë ben ɣä Mandɛɛŋ bä yɔn mac. Kenɛ mɛ tuɔɔk. Ɛn ni mi raan a ji̱ mi kual wä nööŋ ni jɛ mi pay keny raar kä cua wä kuany kä cua wä wer gua̱a̱th mɔ tekɛ luɔl iw thi̱n ɔ. Okay. Der kul wä gaar ram mɛ gaar dee yɛn kɔn study dee yɛn kɔn investigate somewhere. A bɛ kɔn te peth dee yɛn kul kuany dee yɛn kul nöŋä. Cu ram mi tekɛn kɛɛl ni wän kä IO. Ɛn kɛc ŋuth a politician kä IO. Ɛn Gatluak Lɛw puɔ̱nydɛ a raan nɔn ni dhämä kä IO. A ley duel wal. Ɛŋu dee kɛn wä lo̱k rɔ. Maker ci lac dee wec. Duar wum thuny thil luɔt. Ɛ? Ɛ jɛn wee ji̱n thil i̱ ciɛ muɔɔr dhaar wee ji̱n can. Ɛ? Ɛ ji̱n can mi jiök mi ji̱l jɛn ni wi̱i̱ ɣɔɔk ni thɔŋ mɔ. Ɣän takɛ respect kɛ na lakin mi ci respect dee mi ci dui̱r. Ɛ wi̱i̱ ben raar kɛ ben raar wut tëëkɛ mi ŋäci. Ji̱ Bentiu tɔ̱ cä cieŋ kɛɛl kɛ nɛy ti ŋuan kɛ. Ti ŋäc kɛn ɛ. Ka̱n ma bi pi̱w dhɔran mɛmɛ cä luny kä Jikäny. Ka̱n mi̱th kuän dhɔran mɛmɛ cä luny kä Jikäny ca mɛn ta̱a̱ yin kumɛ. Mëë la nööŋä ma tekɛ mëë te nɛy thi̱n dhɔr kɔni. Rum nyɛ gac. Cä jäl, cä jäl ɛ Bentiu ca ŋä ja̱l thi̱n kɛɛliw ya ŋäc. Dhɔr bul mi naan dhorkiɛn ɛ tekɛ thi̱n kɛɛliw ca ŋäc. Ɛn dɔk baar kä lɛr naan kɛɛliw kulu ma thuk yiër ca ŋäc. Dhɔr jakɛ naan kɛɛliw kulu ŋa̱cɛ. Dhɔr leyni mi naan kɛɛliw ŋa̱cɛ. Jikäny. Cä yiër jiɛth kä nam cä wä ni kui̱c kä nyɔk. Cä wä ri̱t ni rɛy Bar Kadhal cä rɛ bä nyɔk pɛn ni kɛ kothi. Ŋa̱c jɛ ɣöö ji̱ Bentiu kɛ ŋa̱a̱ni. Ŋa̱c jɛ ji̱ Bentiu ɛ dhɔr ɛ jiɛn a thi̱n ɛ dhɔr ɛ gɔaa. Kɛ jɛ la thar cieŋ nɛn diaal ɔ. Nɛy diaal i̱ cieŋ ni rɛy decni. Cieŋ liŋdan i̱ ciötdä. Lɛ raan a kac nhial ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö raan a jiök, I'm sorry, ɣöö ci cä ciötdu ben nyɔk li̱eŋ ti thi̱n gua̱a̱m, I'm sorry. Thank you very much. Kɛ ɣöö ta̱a̱ ëëdan i̱ kɔn dee kɛɛl in a bä däk piny ci nɛy diaal ŋuan i̱ thuk lia̱a̱. Ca i̱ ŋäc i̱ ɣöö tëk. Ni ɛ luny biɛl mi ɛ yɛ wä thia̱m piny ni kä Sudan kä Khartoum kɛ talpon. It's crime. Ɛ wutdun yɛn nyuŋ. Ɛ jɛ ram mɛ la councillor kɔn dholi ka jiök mëë kun a lɛ ja̱a̱l kɔn dholi Jikäny Duaar. Kuɛn a la ŋi̱eec kɛ thok mi wi̱i̱ kuän thiec. Mi guur ɣöö bi muɔ̱ɔ̱ŋ ɛna mi tiɛ mi nan mi latkɛ ɛ jɛ ram mi kun ila jäl dhori. Ɛn mɛni mëë cä ji̱ dhuaara thar cieŋda mëë jiɛn nɛy thi̱n mɛ mëë cä wä thia̱m piny kä Bentiu. Duŋ in ran mi ɣa̱a̱k gɔk mi la pek mi cɛ rɔɔd yuɔr thi̱n bä. Dee luny jɔk kɛ jal kɛ nyɛ Bentiu mi yɛ kuɛn ɣɔk diaal ya nyuɔ̱m mi kɛ kɛn ɣɔk kun tɔ̱tɔ̱ go̱rɛ yɛn ji̱ gɔal col thil gua̱c ji̱ kɛ yɛ thi̱n yɛn ji̱ gɔal kɛn. Ɛ jɛn ɣöö gɔaa ɣöö cieŋ na kä gɔaa ɣöö jäl na rɔɔdiɛn. Ram mi a kɛn wä kä Bentiu ni kä Jikäny Duaar. La jɛ jɛ dämɛ kak Sirian kä ji̱ Bentiu. Mi wakä Bentiu dee nyuur la jal tak mi kui̱ raan. Ba dee thiec dee wä kar go̱o̱r nɛy nɛ bɛ kar go̱o̱r kuän nä buɔth nɛy. Dee lat kɛ thokdiɛn lɛ kɛn a latdɛ. Ko̱o̱ŋ kuän ni thok Jikäny Duaar dee wä mi tëëk ɛ nup bia ka̱mä. Cur wä bi raar bikä ben kueth. Kä ruac ni kɔn family bi bɛ ruac kɛ nɛy ji̱n jiök. Mi thil luɔt mi muul aŋueen amuul la raan a kapɛ. Kui̱ pal dieen nyaŋ duɔt. Päliɛ kɛ liɛlu kiɛ päliɛ thokdu. Ji̱n yɔ̱ŋ mi ci yɔ̱ŋ. Mɛ jäl mɔ ni ji̱n ŋäci jal in jäl kɛ ji̱. A jal in jäl kɛ ji̱ ŋäci jɛ. Lun ɣöö jɛn ɣöö kui̱ci ŋɔak kɛ ɣöö ji̱n. You are the ugly man. Ji̱n yɔ̱ŋ. Ji̱n thili ram mi dee improve kä Bentiu. Kä bärɔw. Cɛ luɔc ni wi̱cdu kä kuendu min cami kɛnɛ ma yio̱o̱ŋ mɔ min jäl kɛ ji̱. Mi la jiäkni mi ci rɔɔd yuɔr thi̱n ɔ. Ji̱n ɔ. Lun ɣöö ji̱n kui̱ci ŋɔak. Kɛ ɣöö ji̱n duŋ ji̱ raan Bentiu ni thuɔ̱k thuɔ̱k bi tekɛ tha̱a̱ny. Pul Jaŋ wi̱c. Ŋuɛn min cuil wi̱c. Gat dee riak ma jiääk. Ma ti nhial i̱ ci li̱w kɛnɛ gat dee kɛɛl. Gat in general dee ŋu thi̱n mäni tämɛ. Na turu ko̱r kuacni. Ma kal kuɔli. Gat wi̱c nya lual goni. Gat wut ɛmɛ cɔl i̱ Tuŋ Gua̱r Kui̱ Guɔ̱k ni mɛ ka̱n thi̱n ka̱n wi̱c di̱t rɔ moc kɛ thaay kɛ ram kɛl thi̱n. Ti kɛ thaay tɛm ni ɛ puɔ̱ny nyo̱o̱ ti ɛ ran ti raan thi̱n. Ti kɔmandɔr i̱ guur kä nyo̱o̱ kä jɛn ɛ jɛn i̱ jɛn dhɔr in dap wi̱i̱ thi̱n. Ni ɛ pa̱nykiɛn ɛ nyo̱o̱ŋ dhaadu ca i̱ ŋi̱c. We don't know you. Kɛ ji̱n ɛ ji̱n Tut Cäth ca lac ni yɛ dup min bar na rɔ yɛ kɛ luaŋdɛ. Ji̱n ŋa? Kä na thɛr cɛn dee kɔrɔɔth a bä wä pɛl kui̱dɛ kui̱c ami. A kan ni cɔl rɛɛt kɛ luaak malɛ. Mapi cɛ dee tuɔɔk. Kä kui̱ yiëër naan dee tok ni kä no̱o̱ dee guic keer. Wëë guur ni kä buk teŋ. Mi cä riɛt kɛ thok dhuaaran dääk la̱r malɛ mi ram mi cieŋ ŋic. Ji̱n cä ŋa̱c ɣöö ji̱ lɔc dɔaar ɣɔlɛ. Ji̱ lɔc dɔaar mi yɔ̱ŋ, mi thil luɔt, mi thil family. Ni ɣöö bi ti wi̱daap ji̱ thi̱n daadu mama rop. Kɛn yɛn yal bi ta caramut ti wala wa no̱o̱ŋ bäth kɔkiɛn. Ba ben wä dap wä yek ben tiw. Ni cik li dum naan. Ala buɔt yɛ dum naan ram mi guic yɛ dee ji̱ guic yɛ wä ji̱ raan mi tiw thilɛ nyuɔk ni tekɛ ta̱a̱ naan te ji̱. Kä thilɛ lëëk ti tekɛ ta̱a̱ naan te ji̱. Kä thilɛ dɔk ti tekɛ ta̱a̱ naan te ji̱. Inɔ kä Bul. Inɔ kä Jagɛy. Inɔ kä Ji̱keny. Thilɛ ram mi ci ji̱ kä ji̱ ben tiw. A ji̱n waskan, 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 100 waskan. Mɛ wa ca mɛt ɛ duac kɛ nyal ɔ. Dee ji̱ duac nyal la a ba näk ɛ nyal. Di wä jäkni ciek mi kɔk kɛ nɛn dum wum wut kɔn mi a nɛn nyal dee näk rɔɔdɛ. Ɛn gua̱a̱ni ɣöö kuäär ni nɛy kɔn inyiti. Ok, mi tëë mi ci kɔn rom mi la kɔn kɔn ji̱. Mëëdan ca i̱ kɔn luäk ɛ wut mi la cɔal i̱ Magany Gɔɔk run diaal. Kuɛ ji̱n ci dee cop ɛ pi̱c ɛn ɛ ji̱n cot rɔ rɛy nath bi na kuäthi kɛ kam nath. Ti di̱t dee ca la̱r i̱ Magɔɔk ni. Kɛ ɣöö tëë mi lat kɛn ɛ lun cur wä keny nhial ɛ ɣöö ji̱n kueth yi Magɔɔk jiö ji̱n. Nyaŋ duɔt, nyaŋ duut kɛ ɣöö la ya cɔl ɣöö nyaŋ duut. Ɛ wut ɛmɔ mi ruac yɛn ɔ ŋäc yɛ. Ci wä ya ŋäc yɛ ma ɛ rɛt col in. Ci Magɔɔk jiö kui̱c yɛ ciɛ ŋäc. Don't do that again. Kɛ ɣöö Magɔɔk, you know me. Dɔr pa̱a̱m naan thar jup naan yɛ dee jäl kɔn jɛ kɛ jiɛc a mɛr tɔt. Ŋäci ɣöö ɣän ŋa? Ci nɛy tekä kɛ puɔt ɛ kɛɛl. Ŋäci ɣöö ɣän ŋa? Ŋäci jɛ ci ɣän käl käl cɛ raan kɛ wä. Ŋäci jɛ ta̱a̱ kɛ respect kɛ ram mi tɔt kɛnɛ ram mi di̱i̱t. Ŋäci jɛ. Ŋäci jɛ ɣöö mi cä duɔl lo̱k dee wä guuni. Nyaŋ duɔt ciɛ pa̱a̱l ni kɛ jiɛɛdɛ. Ciɛ pa̱a̱l ni kɛ jiɛɛdɛ. Kɛ 2009. Wut yɔl kɛ duel Nyakuay. Kɛ lueŋɛ ca lueŋɛ ca nööŋ ca cɔl ɔ gatkiɛn ca nööŋ kä America. Ɛn kuecɛ cɛn ŋäc. Ji̱ dhuaar yɛn dee nööŋɛ tekɛ South gat mi yal Makun ŋäc nɛy rɔn. Lɛn dee kɛɛl kä company. Mi ala wäk nak thi̱n mi te jɔw IDP nɛnɛ kä South. Cuɔ̱ŋ wä thiec cɛ kä jɔɔk nɛnɛ gat cul ɔ. I̱ ji̱n i̱ ŋi̱i̱c kɛ duel Nyakuay. Cɛ jiök kɛ duel Nyakuay i̱ bäär cɛ wä. Cɛ jiök kä kɛ duel dee kui̱ci di kä raan muɔr muɔr. Cɛ wä i̱ cɛ ben i̱ ci nɛy jäkä yio̱w i̱ cɛ ben wi̱c mɛ ca luɛŋ jɛ ni ba kulɛ ben naŋ duel wäl gua̱a̱. Cɛ jiök okay. Kä kuɛlɛ cieŋ ni dhɔr ŋa? Cuɛ dhɔr ɛ cieŋ kɛ duel thi̱n cuɛ lar. Cɛ jiök okay. Mu kɔn wä lɔŋ ɛ Saturday. Bä wä ŋa̱c jɛ dhɔr mɔ. Dhɔr gar mi a la tɔri kɛ ri cɔl la to̱n. Kɛ ri dɛɛr naan ca biɛr ni. But kui̱c yɛ dee a ŋa̱c nya thiep. So kɛ Saturday cu nɛy lo̱o̱ŋ pi̱c. Cukɛ jiɛɛn kä South. Ɛn cäŋdɛ nɔ cukɛ wäk gua̱a̱k kua̱n kä mi yal 72nd. Kä Chinese food. Kɔn wä yun ɛ jiɛn ɛ group dɔ̱k guamɛ kɛ North ala wä wä nɛ kɛ Chinese. Wä nɛ mi̱th kɔn da̱a̱m bä ŋuan. Kɛn jiɛn la group di̱t. So mɛ ci nɛy wä duel ca nɛy nyuɔ̱th tɛc Ebola. Kɛn jek nɛy ala wä cikɛ nyuur already ala wä mi̱thkɛn. Ci nɛy rɔ moc ɛ kuän mi ku nɛy ben ku ram a bä bɛ tha̱a̱n mɔ la piny bɛ nyuur ci kɛ duel ŋic. Mëë cɛ rɔɔdɛ jiɛc ɛ jɛn i̱ bëë kä ŋä kɛ thok di cɛ gaŋ ŋä mänɛ i̱ ji̱n. Cuɛ tɛth. Cua käp ca jiɔk a duel i̱ di̱t ŋu. Kenɛ riet cuɛ bɛ riet ala wä a ca puɔ̱ny ni käp. Ala wä ci na ga̱c. Tha̱a̱ŋ gat ni ku cieŋ kui̱c kɛn ni tha̱a̱ŋ diɛt ŋäc kɛn ni. So mɛni mëë cä lɔcdɛ käp inɛ cä jiök a duel lɔ ma dee ji̱ moc heart attack di. Sorry. A jɛn ɣöö na wuni mi cieŋ yɛn kɛ luth te yɛ rɔɔdun luth. Cuɛ wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ŋä jiök ɛn dhatdun ɛ ɣöö dee ji̱ ŋic. I don't know. Ciötdu bä ɣöö dee tit te bi cɔl bä cien ŋic. Ɛ jɛn i̱ ci kulɛ gak kɛ thok dee ŋäämä ala wä jɛn cɛ dee moc kɛ riɛk, cɛ dee moc heart attack. Cua wä cua yɔ̱ny i̱ tɛy bol mɛ yua mani yɛ kɛ tɛy bol yɛn duun ɛ kulɛ wä nyuur kɛɛl kɔn diaal. Cuɛ cieŋ dee kɔn dee cieŋ nɛy kɛ kɛ rɛy ben tiɛɛw. Kuɛ kɛ la lat gaat i̱ tin tiani tëë kui̱cä. Cu lɔc na tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Mëë tëë rɛy tɛɛr ɛ ko̱r kɛ jɛ lap kɛ wumɛt Pacir. Ɛŋu ca lɛl thi̱n, ɛŋu ca lɛl thi̱n yio̱w lat gaat i̱. So lun wä ɣän mä ɣän cu lɔcdä tɛth cua ŋa̱c wä mi ci wä dhɔr mi dɔ̱diɛn kä ci rɛ wä cieŋ ɛ gɔaa la wä ci rɛ liŋ kɛ na la ji̱ a luɔthkɛ. Ji̱n kum po̱o̱r ɛmɛ. Mi cɔal i̱ nyaŋ duɔɔdɛ. Maker. Bi̱i̱r ban yɔr rɛy cuɛɛni ti kui̱ci. Bi̱i̱r ban yɔr rɛy cuɛɛni ti kui̱ci. Ji̱n niɛn mëë ti mëë kun a kuëëthɛ. Ɛ ji̱ raan ŋa? Ji̱ raan gat wec duel? No. Ci ji̱ raan gat wec duel. Thil i̱ kuäär mi guuri. A yɛn ɛ ciek thil i̱ ciek mi guuri. Ŋäc ji̱ ni ɛ kɔan wä maath i̱ kɛn kuäni mi cam i̱ kɛn da̱a̱r rɛw. Thil i̱ friend wut kä thil i̱ friendship. Ni a wä ca tuɔm ni lɔcdu lat ɛmɔ la wä la wi̱i̱ let yiër kä ruaadɛ jɛn gɔaa kɛ ji̱ kɛ ku kuäni lɔ go̱r ji̱n. A ji̱n tuut cath in di̱i̱t in. Mi ciɛ ji̱n wut mi dee wä jiɛn wi̱i̱ na kueth ɣän dee ŋä bi kueth ni ɛ nyɛ luaam muɔ̱ɔ̱n daadu kui̱c in puɔ̱ny. Nɛ ni ɛ kä thuri dee riɛ kueth ji̱n. A ci dee lɔ ŋuäni nyiri da̱a̱r rɛw. Nyam mi cɔal iŋä yieen kɛnɛ nyɛ luaak kɛ family. Däman in däman in nyɛ luaak puɔ̱nydɛ. Kuɛnɛ ni nyiman nyam nan. Kuɛnɛ ni nya car Kuɔth. Kɛ nyɛ yieen lul Kuɔth. Kɛ nyiee gua̱liin ti mandiɛn kɛl kɛ gua̱ndiɛn kɛl. Mi cɛ jek ɛ ɣöö kueth ɛ man cɔa nyiman dee kueth tekɛ riɛm. Konyɛ Kuɔth car tëëkɛ gaat ti di̱t. Ti ci dap. Mi ci nyɛ yieen jek ɛ ɣöö nɛn dee yɛr ɛ maariɛn kɛnɛ nyiman ɛ bɛ cieen to̱ nyiman bɛ kɛ ben kuethɛ. Dee kɛn ɛ lat. Dee nyɛ Kuɔth car dee yɔr kä dee jiö nyimuɔɔr go̱o̱r ɣöö bi wec dak. Kɛ ɣöö yɔɔ mi wac wä kueth bi yɛn wä cä yɛ kɔt yɛn ji̱ gual dɔɔp wec. Kä nyimandun kueth ɛnɛ. Bi kulɛ gɔaa di. Ɛn nɔmɔ cäkɛ ji̱n dee i̱ cɔl. Dee a wä lat ji̱ gɔl Kuoth Dɛɛŋ kɛnɛ ji̱ gɔl Mun Kiɛɛr. Kä dee a wä lat dɔ. Kɛ ɣöö kɛ family, the real family. Ɛ nyɛ Kuɔth car Kuɔth. Kɛ nyɛ yieen lul Kuɔth. Ɛ ciɛk. Di rɔ wä yɔr thi̱n wi̱i̱ nyɛ luaak kueth ji̱n, ji̱n ciek jiök mi jäl ɛ dɔr mi thil luɔt. Mɛ ti ri̱c ni ku kɛ girlfriend ɔ ti kɛ girlfriend kä wum ri kɔn mi nyal kɛ nɛn bar ni rɔɔdɛ. Ala wee cɛ animal nɛn. Ku jɛn laŋa. Ma ji̱n kui̱c ŋɔak lɔ. Ma ŋɔɔk. Ɛ kɛn yɛ dee ti kɔn in däk piny. Ti la ruac ɛ walɛ jiäk Riek Machar. Irun ci ri nyɔk luny jɔk. Hey, ɛ raan a i̱ ɣöö. Kɔn ci nɛ ruac ɛ bot bot. Go̱o̱nɛ yɛ Kiir bi nɛ töl piny wi̱i̱ kɔam ɛnan ɛ bɛ ben piny ɛ bɛ nyuuri kɛ tharɛ. Ba kulɛ nyuɔ̱th lat wec ɛ wut i̱ cɔal ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Bɛ kulɛ jiök wec i̱ ca lat kɛ lat ëëdan ëë cot in yio̱w kä jiɛth camä kɛ. Wi̱i̱ kɛ kɔk mi ti di̱t ti ba Nuäär bɛ näk. Lat la lat wec ɛnɛ. Ba duel gɔ̱rä teth, ba duel wä lat, ba car mi ci bi tööl ba lat. Ba jiec mi ba unite mi bi wec mat ala kɛɛl ba lat. Ci wec bi ruac kɛ jääŋ. Kɛn döör da̱ŋ wäl diɔ̱k ti ka̱a̱ni. Cikɛ te li̱th mëë li̱wna. Yɛn kuay ja̱a̱ni ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th jiäk rɔɔd ti ca nööŋ rɛy Nuäärä wurɛ ji̱n. Maŋɔth Makir wurɛ luäk rɔɔd wurɛ. Ɛn ciɛ nɛ ruac kɛ ji̱ ciɛ ji̱ level ni däŋ ɛ cop. Ɛ ji̱ level thar war guɔmɛ ji̱n wasak. Ma ji̱n yɛn coronavirus thil yɛ dek. Coronavirus ɛ näk na ɛ thil yɛ dek. Kɛ ɣöö ti kɛ juey kiɛ thil yɛ juey mi coronavirus kä käp bɛ yinäk. Kä thil yɛ juey ni wän mi te puɔ̱ny ɛ yu. Ji̱n lueek rɔɔdu. Jɛn dee la̱ri nɔmɔ ji̱n Maŋɔɔth Makir. Jɛn dee la̱ri. A rɛɛt kɛ luac col mɔ rɛy ji̱ mɛ. Lat di ti kui̱ci luɔtdiɛn cikɛ ŋäc kɛ ŋuni kɛ tin lat kɛ kɛ ŋuni. Ɛn ta̱a̱ kä America latdä kɛ yio̱w. Guic yɛ kɛn yio̱w ciɛ maari dee kɛ wä ka̱n bäkɛ ben cam. Te gaat ama thi̱n kä te ciekdɛ thi̱n kuakä lɛ bɛ lɛl ŋu. Kä mi ci kɛn ŋä da̱ŋ a pi̱i̱ ca ka̱m kɛ. Ɛ riɛm gua̱ndiɛn ɛ jɛ tɛɛr ko̱r kɛ SPLA, SPLM, Southern Sudan. Bakɛ bɛ lɛl ŋu. Mi ta̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r dee nyɔk ni kɛ luäk kɛ jɛ. Ŋäc jiɛ ɛn kumɛ. Ɛn wee cɛ na näk ji̱n ŋäc jiɛ ci wä ko̱rɛ. Yɔ̱ŋ ŋäc ni kɛ nieth ciɛth dee ti thi̱n ŋäc jiɛ ca mɛt. Mi ci kulɛ wä ko̱r wum wut kɔn ci rɔ lɛp inɛnɛ. Dee jɛ lutik dɔ̱ŋ dee duun wa yɔ̱ŋ dhaat wä la wä bi luɔc nyɔr rɔ la lɛt. Kä wum wut kɔn kɛ wum lɛ̈ɛ̈ ci wum human being. Ji̱n cieth jiök. Cuɛ nyɔk, cuɛ nyɔk kɛ luɔc. Ya Maŋɔɔth cuɛ nyɔk kɛ luɔc. Cuɛ nyɔk kɛ luɔc. Ma ji̱ ben tiɛɛw den thok thok ni ka̱n thi̱n. Ti dee ruac kɛ raan. Dee ŋä jiök i̱ canɛ päl i̱ cä dui̱r. Dee ruac kɛ raan dee jiök i̱ cä dui̱r cä päl. Cäŋ ci nɛy guay ci nɛy nyieny ji̱n i̱ ji̱n ŋa̱t ɛn a ruac ji̱. You are the fucking ugly. Mi thilɛ mi ŋäc i̱ dhaat kä government. Ciɛ thilɛ politician di luäŋ, thilɛ ko̱r kumɛ mi di luäŋ kɛ leni. Ɛn teni ji̱n ɛ ben ti wä tɛmɛ di wä ko̱r ji̱n. Cɛ dee ci rɛɛ riet nyuɔn ba nyɛ jiök kɛ kuany culi. Dhubat ku ti lɛ dee jɛ mi gɔaa la no̱o̱ŋ kɛ cuk mi gɔaa nɛ la kɛn kual nyier la kɛn kɛ ben nɛ ka ni dhubat dee lɛ ko̱r ɛ tɛɛr. Ci kuany culi jiök ɛn ti. Ɛn ŋa ɛn ma yiel ko̱r i̱ kɛ riɛl nyan ɣɔr mɛ. Ɛ kɛn nɛy din thuk ji̱ ɛ cuɛ liɛk ɛ näk ɛ wa. Ka kuany col gar kä nɛy ti. Mɛ go̱o̱r lia̱a̱ ni kɛ mɛ go̱o̱r kɛn lia̱a̱ ku lia̱a̱ kɛ lɛ lo̱k. Ci kɛn a näk kɛ ɣöö ŋɛny ni kɛn kɛn lɛ raan wä la ɣöö ba kua̱w li̱w kɛ ɣöö ci tiɛkdɛ cɛ jiäk. Bi lia̱a̱ ku lɛ wä lo̱k ba jiäk mɛ wä nak ji̱ lia̱a̱ lɛ ji̱ ŋu. A ji̱n a kun thuk diecdä. Gun a ɛn dhubat ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th di. Ɛ ma yiël ko̱r yiël kɛ rɔ wuɔ̱thkiɛn nhial ɛn ɛ ciɛ tëë mi kui̱ cɛn nhial bi ben. Ciɛ jɛn te ciɛ ji̱ mɛ. Ca naar näk kɛ käpdu. Ca ji̱ nööŋ. Kin wä ko̱rɛ. Thilɛ mi ci lɛ lat bä mi bi ɛ nyuɔth ɛn ɣöö nɛnɛ. Cäŋ ken wä ko̱r cä nɛmɛ lat ciɛ dhɔl ja̱a̱n kɔn. Tëë ca nööŋ kä jiɛc Amɛri. Cikɛ ben gɔ̱a̱r cikɛ loc wi̱c kɛ dɔktori kɛ engineeri kɛ ŋuni cikɛ loc wi̱c ji̱n ɛŋu ken wä wi̱c ɔ. Ɛn jiɛc Amɛri diaal ɛ kɔn dee ci mëë jiäk ɛ dan ŋuɔ̱th kɛ na kɛɛl. Ala nɛy ti jɛ diɔ̱k nɛy ti jɛ ŋuan la ka kuɔny kɛ pul kɛl. Ci raar luɔ̱ŋ ɛ gɔ̱rä cɛ wä wi̱c ɛ täämɛ kɛn lɛ tɔ̱ la jɛ release. Ɛ kɛn lɛ la ji̱ security. Kɛ ɣöö ca bi lo̱k go̱o̱r ɣöö ji̱n ja̱ŋ kiɛ ji̱n nuäär kɛ ɣöö ji̱n ruac ji̱ thok ja̱a̱ni ji̱n ja̱ŋ already. Ɛŋu ken wä wi̱c ɛmɔ ken wä lɛt ɔ? Kɛ ɣöö thilɛ ko̱r lɛl wä thi̱n. Bi ben kɛɛw ni na dhorikiɛn ɛn kɔn ji̱ ci kɔn ri̱c. Ni ji̱n ci dee puɔ̱c wä kueth yɛ. Kä kueth i̱ ciek dhɔaarä kä thilɛ mi ci kɔn i̱ röm. I̱ wac i̱ cɔl ɛ nyin ri̱i̱ ber kɛ bi rɛɛt kɛ luaak ɛn ciek dhɔaarä bi kueth. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n jɛl cieth thil i̱ luɔt. Ɛn gɔaa ni ɣöö mi kan jiök bi kɔn guac. Mi ci jiök bi kɔn guac. Cin bi päl kä. Riet dee lar ka dee diak a jɛ lɛ la kac. I̱ wun nueerä mi ciɛ nɛn ɛ jɔɔny ɛ tharɛ tëë mi kuuk liɛl lɛ näkɛ ciö päl. A ka dee diak ma jiɛth. Kɛ ɣöö ka dee cɛ nueeri cɛ kɛ län. Ji̱n kuuk ɛ tharɛ kuɔ̱ŋä. Min ci kɔn kulɛ röm ɛ di̱i̱t mu min di̱i̱t ben kuäth nɛy. Rɛɛt kɛ luaak ran kuuk. Ala muɔc kɛ yio̱w ca gat ɛ köp duel. Kä Australia. Nɛy de kɔn duel kɔn ca bilic in ca kɔk kä Australia. Ɛ kɛn ji̱ SPLA, SPLM. Cikɛ mɛ jiök jek yɛn yio̱w ni di kɔk kɛn duel. Ci di ɣöö ji̱n yuɔr stupid na thilɛ mi ŋäc ya. Kä wi̱i̱ nyɛ luaak muɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ yɛ kuɛth ɛ yɔ̱ŋ. Kä ji̱n ji̱ la yɔ̱ŋ. Ji̱n yɔ̱ŋ mi mi̱i̱th ciɛth. Ɛ ji̱n yɔ̱ŋ mi mi̱i̱th ciɛth ciɛ ji̱n yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ sɛɛkit. Ala wä ciɛth tëë la cami ɛ kɛn yɔ̱ŋ tɔ. Ni ɛ täämɛ ji̱n mɛ ti ɣä kɛ det ɛmɔ go̱o̱ri treatment mi di̱i̱t. Ala wä dee riɛm ni dee cieny. Kɛ wä cami ni ciɛth. Di nyɛ luak di rim kui̱. A wec ŋuc cɛ kulɛ däk ɔ kɛ cien kɛnɛ yɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ wecdun wä däk. Mi ruacɛ kä social media latdɛ ni ruacdɛ. Thil ram mi kueth ni jɛ mi tëë ram ci kueth bee kueth. Maker dee ji̱ wä jur kɛ yio̱w nyiti i̱ bi nɛy ben kueth. Ji̱n di ku nɛy päl kɔn diaal ɛn puɔ̱nydɛ ɛn di kä kueth guic ni ɛmɛ guic jiɛ tämɛ kä la TV dee riek kueth ji̱n. How stupid. So ɣän min dee lar ji̱, be careful. Ɣän mɛ la ruac ɛmɛ lat ni duŋ jäŋä. Kɛ ɣöö ci ja̱ŋ ŋa̱r ana ŋa̱r kä ca ko̱r ɛ tɛr. Kuël wä kɔk ni nuääri nyɔkɛ kɛ kök ba na bɛ näk ɛ kɛ. Mi luäŋ kɔn ɛ kɔn nuääri matdɛ rɔ gua̱a̱kɛl. Banɛ wi̱ny nyieny kɛ ja̱ŋ mi ɛ kɔn puɔ̱t ci na bi luc jɔk kä mi kɔn ɛ puɔ̱t bɛ ben piny wi̱i̱ kɔam banɛ kuäär kä. Kɛ ɣöö kɔn tuɔɔc da̱a̱k wäl diɔ̱k ti ŋa̱r kɔn ŋa̱r kä Southern Sudan. Cɔɔl ɛ government ɛ Dinka government kä cieŋ ɛ tɛ̈r kɛ ko̱rɛ tɛɛrɛ nɛy diaal li̱w ni nɛy diaal thi̱n. Cieŋ ɛ kap ŋɛ berɛ raar ci kɛn ɛ pa̱r Riek Machar i̱ tëëkɛ union i̱ ba la̱t. Ci Riek Machar union lo̱k cɛ berɛ kam raar. Ci kɔn tekɛ self defense wi̱i̱dan. Ca cɔl i̱ Southern Sudan. New World. Ca liɛl ɛ lo̱k ɛ union ëëdan ëë lät kɛnɛ Riek Machar. Kän täämɛ ci kän bɛ lar ɛ kuändɛ kɛ kɔn. Liɛɛthɛ kɛ kɔn. Göölɛ kɛ kɔn. Pi̱wkɛ kɛ kɔn. Ɛn ɛmɛ jiɛk ɛmɔ kä Southern Sudan ɛ jääŋ. Ɛ jɛn ku liɛl wä la wur thi̱n. I̱ guic yɛ dɛn a wä kɔɔru. Ɛ ji̱n politician ɛ ŋa̱t inɔŋ ji̱n ugly mi yɔ̱ŋ mi thil luɔt. So jɛn dee lar inɔ mɔ Maker mi ŋäc ji̱ ŋɔak mi ri bi raar luɔc ɛ ruacdä mɛ. Bɛ tia̱a̱ cä päli bakɛ nyɔk mɛ latdä kɛ. Ji̱n ɛ ji̱n la yɔ̱ŋɔ ji̱n yɔ̱ŋ ni ugly. Mi ni stupid mi thil mi ŋäcɛ. So bä pek ŋuam ɔ ji̱. Bä luny kä yɛn yi̱t da̱ŋ rɛw. Ji̱n ni yɛn ɛ buk. Min bä lar yɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ rɛw luɔth kɛ thi̱n. A muɔɔr kɛnɛ guur kɛ ci cien bi tok dee wec. Diɔ̱k ti kɛnɛ kun a kɛɛr kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ci rɔ bi lɛ la puɔ̱ny cien Mi la riɛk ɛ tok mi na wä nɛk. Ci muɔɔr kɛnɛ guur cikɛ bä dhɔl. Kɛ ɣöö cɛ kɛn kɛɛr kɛ ji̱. Ci muɔɔr rɔm kɛ peth dho̱ŋuan kɛ ji̱dɛ cɛ ji̱ deliver. Bi ɛ luɔth guur mëë ca ji̱ ka̱m raar cɛ tɛk kɛɛr kɛ ji̱ no̱ŋ ji̱ rec pur ji̱ bɛl ko̱k ji̱ bi̱i̱ ko̱k ji̱ war. Mi cop kä 18 years old bi ɛ lɛ nyɔk mi luäk yɛ kä bi kä ka̱m respect kɛ röm ɛ ji̱ kɛ röm ɛ. So min dee lar yɛ mi ca ji̱ kuɛn bi cɔwdu luɔth bi wutdu diɛ luɔth. Bi ciekdu mi nyäkdu bi luɔth. Mi ci kuɛn luthi ciekdu ji̱n wut ɛmɔ. Mɛ mɛn kɔ̱kiɛn mɛn gan muɔɔr mɛn rɛy wec baaŋ cäŋ ci a maar kɛ riɛm yɛ raan bi luɔth. Cäŋ rom ni yɛn ciɛ bi cɔl ciötdi dee nyɛ ŋa̱t i̱. Bi cɔl i̱ mat ŋak i̱ malɛ ni tëëkɛ. Mi thilɛ gat bi cɔl i̱ nyaŋ ŋak. Nyaŋ ŋak malɛ. Ya jɛn tëk in tëk kɛ nuääri nɔmɔ. Ɛ jɛn respect kä jɛ luth in luth na rɔ jɛ. So ɛn bä ruac kɛ yɛ both of you. Ɛn mi kan lar cä duɔl lo̱k käran thil mi ci nɛy rom kɔn jɛ ram mɔ. Cɛ na kɔt cɛ na wakä jɛ tämɛ yɛn bia ŋa̱c ɛ ɣöö wat dee wät yɛn kɛ jɛ kä Kitgwang. Cia ben ɛ tämɛ cia rɔ ben nyɔk wat. Ala ɣöö wä yɛn ɔ ci ram mi biɛ kulɛ ben kui̱th. Ci jɛn ɛn wee ci yɛn ɔ ci ram mi biɛ ben kui̱th. Dee luɔc di tɛn dee ben raar kɛ yɛ di kui̱th right now, right here. Dee yɛ kueth ɛn täämɛ and right now and right here. Kä yɔm mi wa kɔn wä jac cɛ te duer. Ɛn dee wä win ɔ ki̱th an ɛmɛ dee wä win. Kɛ ɣän kan yɛ kɛk. Ram mi cɛ kɛk cɛ ku wä kä lany dee thiäk. Lueekɛ ni jɛ ruac lat mɔ cɛ gɔaa a ɣöö bi wä ruac kɛ ciötdä kɛ ɣöö ca lar ŋak ɛ CID. Kui̱ci min lɛ rɔɔdɛ ɛn ŋa̱cɛ jɛ. Cä kɛ ku kuenɛ one by one ka lɛ cop kä nyinkiɛn diaal cä jiökni jɛ nɔ cu rɔ nyɔk bi raar kä ɣä. Lo̱kä jɛ ɛ ɣöö bi ciötdä kɛk cɛn gɔ̱r. Okay. Min te Gatluak Lɛw cä ŋa̱c, min te kɛ Kɛc Ŋuth cä ŋa̱c. Thilɛ nɛy ti lɛ Gatluak Lɛw ka jäk kä yio̱w kä Addis Ababa kɛnɛ Gambɛlɛ te wä tɔ̱ɔ̱cɛ kä Gambɛlɛ kɛnɛ Addis Ababa kä hotɛli. Thilɛ tɛk mi kua use mi jakä kä nɛy ti nyuur kä Gambɛl kɛnɛ Addis Ababa. Yiey dak gua jiäk yio̱o̱k ɛ thi̱n ɔ mi li̱mä kä cie man raar la mɔ yio̱o̱k tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ kä hotel kɛ yio̱o̱k ti go̱o̱rɛ jɛ. Kɛnɛ Gatluak Lɛw jiök i̱ yio̱w ŋun kɛ mi ci yio̱w ŋun ɛ la ŋa̱ dak kɛ yio̱w tɛk i̱ bi ja wuɔckɛ. Ni ɛ puɔ̱ny ɛ yiey dak dee wä lɔ pa̱a̱l kɛ thok mi jiäkni. I̱ bɛ Gatluak Lɛw i̱ bɛ wä wuɔc. Ciɛ ruac mi gɔaa nɔmɔ. Ɛn min dee lari ciɛ ji̱n nyɛ kiɛɛr. A kɔn tuk kɛ loth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ dee kɔn ŋual, dee kɔn ŋual jiäk ɛn minute. Ɛn minute dee kɔn ŋual jiäk ɛn minute. A dee ŋuäni nyɛ yieen dee pal wä dee. Ji̱n mi ciɛ tok ɛn ɣöö bi mi jiäk bɛ raar thok da täämɛ dee kɔn ɛ pɛth or right now ɛn minute. So ɛn bi luäk ɛ gɔaa. Ɛn ca lar mi nan ɛn ci ruac nɛn kɛ mɛn ruac nɛn kɛ wuni. Gatluak Lɛw ɛ wut. Mi cɛ cɛ kä kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee ŋäc jiök nɔ gat cul nɔmɔ lot ɣöö kan lɛl. Pɛr ɣöö mi cɛ ŋäc cɛ kä kɛ duɔ̱ɔ̱r dee jiök nɔ Gatluak Lɛw nɔmɔ kan lɛl. Kä mi bi jiɛn ɛ la wä lot ni kuany lual thuan. Lot ɣöö cäŋ cɛ lat. Dee ŋäc la thok. Ci jiök mi na ren la ruacɛ kä Mandɛɛŋ. Mandɛɛŋ nɛy ti kɔn ti thi̱n kui̱cikɛ. Nɛy ti thi̱n ti lät thi̱n ŋa̱cɛ kɛ. Nɛy tin lät ni ɛn kɛ rath kä UN ŋa̱cɛ kɛ. Nɛy tin lät kä government ji̱ security puɔ̱nydɛ ni ti dee wec, politician ni ti dee wec. Luni wä ŋa̱cɛ kɛ. Kua̱r buɔ̱kni ti la wä dee wec. Ala puɔ̱nydä ciɛ la nɛy diaal. Gar gua̱a̱r ni col cuil tɔk. A bok in car la wi̱i̱ wi̱c. Kä Mandɛɛŋ every morning. Bɛ tin ci rɔ lat bɛ kɛ wä report kä Gatluak Lew. Ɛn nɛmɛ cɛ wä ji̱ kä Gatluak Lew wä bɛ lar na min ca lar kuäär nɛmɛ banɛ lat ni. La jiɛn kä tɔ̱ kɛc bɛ wä Mandɛɛŋ every morning. Tin ci rɔ lat wäär la wa no̱o̱ŋɛ. Tin ci rɔ lat kɛ wäär wä kä jɛ bɛ kɛ naŋ bɛ wä ka̱m Gatluak Lew. Ɛn ɛ report ci ben ɔ ɣän a liŋ kä jɛ. Ɛ kɛn nɛy ti lät kɛ Gatluak Lew kɛɛl. Cuɔl Dɔthɔl wi̱i̱ ɛ bok kä Tɔpɔt. Thok wath nyi to̱o̱t naan report ni kɛ thop kɛn. Bɛ ka̱m Gatluak Lew. Thilɛ mi lo̱k Gatluak Lew. Gatluak Lew lueek kɛ ni jɛ kɛ ɣöö ca nɛn cɛ involve kä mi kui̱c luɔtdɛ. Pa̱a̱r Kuɔr lɛ kuäär ŋa? Tëëkɛ buk yɛ pat. A jɛn cieŋ ɛ jiök ɛ jɛ ti ji̱ nɛn kɛnɛ Riek Machar moc rɔ kɛ cɔc cuɛ wee gar mi cakɛ bi yɛn bä Riek Machar woc. Bä wä gua̱a̱r Riek Machar. Thilɛ buk mi cɛ ɣoth. Mi ba ku lar kɛ jɛ ɛ vice president. No. Ca vice president ɛ ca woc jɛ legally ca nyɔk luc jɔk ni wani. Jɛn ca luɔc gua̱a̱r ɛ tämɛ. Ca Bol Mel ca woc jakä thiec. Ji̱n mi ji̱n politician cɛn dee jiɔkni ji̱ cu ruac kä nyin kuany Lual Thuan, but cu na ko̱o̱t ji̱n nyɛ kiɛɛr puɔ̱nydu min bä la̱ri. Mi ji̱n politician wer gua̱a̱r ruac politician ni thi̱n. Lam ni ka yɔt i̱ kä bi wä thiec i̱ ŋuci tuɔɔk thiaŋ ɔ, ŋuci tuɔɔk ruɔ̱n wa̱a̱n mɔ, ŋuci tuɔɔk min cäŋ da̱a̱r mɔ, bi wä ruac i̱ kɛ. Ɛŋa ci thiac yɔ kä mɛ lat kɛ dee wec ɛŋu lot ni ɣöödi ba lat i̱. Cua luk ni ɣöö ci raan ruac bi wä bet nhial. Ɛ imɛ lat ŋak ɛmɔ ŋak ɛ puɔ̱ny cini dee na nyieny jɛ. Wec ciɛ bi ciök ɛnaan ciɛ dee ruac i̱ kɛ ɣöö dul gat gual bi ciök jɔɔdu i̱ bi ko̱r wä tɛrɛ kɛ. Ji̱n luek rɔ ni ɛ walɛ. Luek rɔ ni ɛ walɛ kɛ ɣöö ruac ɛmɛ cien ɛ tuɔk ɛ walɛ. Ruac ɛ jɛ the whole years. Thil ram mi la kuatdä. La wi̱i̱n ŋän kɛ Kiir Mayardit every day mi cɛ bɛ rar. The same thing wur yɔl Gatluak Lew. Dee luäk ni jɛ walɛ ca gaat kɔn thuk kä ci mer kɔn thuk lul. Ci kɔrɔ dee bɛ näk kɔn kɔrɔ ciɛ ruac i̱ cä latdɛ kä cä latdɛ ti kɔ̱kiɛn. Thil ram mi nyieeny kɛnɛ ram ɔ. Ciɛ cieŋ ɛ ca wä ba Gatluak yieen ba kuany ca Gatluak woc. Gatluak Lew ca woc ba Gatluak yieen ba kuany kä Mandɛɛŋ gat yieen bec. Ci nɛy bɛ ruac ni ɛ wi̱c ɛmɛ kɔn ci waŋ ca jiök Gatluak ji̱n Gatluak yieen. Ciöödu. Gatluak Lew mi tëë nyin kɛ ti wuɔc kɛ jɛ a wuɔc kɛ wuɔcdɛ. Ji̱n ɛ ji̱n gat wec. Kä ji̱n ɛ ji̱n gɔ̱r dee wec. Kä ji̱n ɛ ji̱n ŋuɛt dee wec. Cieŋ wi̱i̱ lar wi̱i̱ rɔɔdu cuŋ commissioner ba ji̱ kuany. Rual ɛmɛ mɛ la̱t kɛ Gatluak Lew kɛnɛ kɛc ŋuth ɛ wä rɔɔdu thi̱n cu wä thi̱n. A kɛ guɛc kɛ kɛ gat i̱ da̱a̱r ɛ wä mi lɛt kɛnɛ. Ci Gatluak yieen jɛ tet ɛ kap nhial jɛ wä thank you cieŋ gua̱a̱ri. Cien dee nhɔk ni bi wä na rual thi̱n bä nyuur. Ci Gatluak yieen nyuur. Ci gat i̱ duɔth thi̱n mi wi̱i̱ ben bi duac mac, mi wi̱i̱ ben bi duac mac, mi wi̱i̱ ben bi duac mac. A jɛ ni di nhɔk di support. Buk. Mëëdan ci yɛn dhol ɛmɛ mëë ca wä näk ci yɛn ɛ kɔn kiɛth yɛn ɛ gɔɔ nyɔk rɔɔdu. Ca kap kä tɔ̱ puɔ̱t. Ba wee cia bi nyuur ɛ gua̱a̱mɛ ca no̱o̱ŋ kä kuɛrɛŋkɛ ba wee cia bi nyuur ɛ gua̱a̱mɛ yɛn ji̱ Kitgwang. Ca naŋ kä tɔ̱ kɛ jɛ cia bi nyuur ɛ gua̱a̱mɛ. Mɛ mëë ci na ruëëni thi̱n ci na tua̱ni thi̱n. Mɛni mëë cɛ kɛ wä nyɔk ɛ däk. Cu jiɛn cu wä Pibor. Ɛn ni ca dhol mɛ ca wä näk ni kä Pibor kä Kiɛr. Kɛnɛ gat mɛ a liw. Cikɛ luny jɔk. Ca gat ni da̱a̱r ɛ wä ba̱ny piny ala jɔɔk. Kä wandi. Ɛ yɛn ɛ kui̱c a support lɛlɛnɛ. Lɛlɛnɛ a cuɛ pɛ lɛlɛnɛ ɛ Kitgwang ɛ ca kɔak ɛ ben kɔk ɛ ben kueth. Ni Gambɛlɛ ca kɛ cɔn kɛ riath ca bɛl kɛ ca kɛ cɔn kɛ boni. I̱ ba mɛ tɛk ben yath piny kä mi yɔl i̱ beny tik dɔ̱ŋ kui̱ci ɛ beny tik ja̱a̱ŋ kui̱ci guɔ̱ɔ̱nan kɛnɛ Nyariɛw thɔaar. Tëë wi̱i̱ pämä kui̱ Nyariɛw lɔ te raar ni. Ci wä bɛ tuɔɔk ci kɛn tɔ̱ kɛc ben nyɔk mi puɔ̱t kɛnɛ. Ɛn cä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Cä kɛ jiök kɛ nɛy dee wec ɛ ɣöö tɔ̱ kɛc. Mi ken yet ŋua̱a̱ŋ kɛ cɔw nɛy dee 74 ti nak kɛ cäŋ kɛl ti gaat tɔ̱ kɛc. Dee yɛn ko̱r dee yɛn kumɛ. Kum ni da̱ŋ rɛw dee yɛn ɣän ja̱ lueel kä Mandɛɛŋ kɛnɛ tɔ̱kɛ. Gat IO mi go̱o̱r kɛn ko̱r. Ɛ kä wä kä Mandɛɛŋ bi wä pua̱t kui̱ kɛl. Ciɛ lueel ciɛ buɔc bi wä pua̱t thi̱n. Bi kumɛ mɛ te wi̱i̱ Kiɛɛr guamɛ wi̱i̱ tɔ̱rɔ dee wec kä Mandɛɛŋ bikɛ te thi̱n. Mi go̱o̱r kɛn ko̱r bi wi̱i̱ nyieeny wi̱n mi. What happened? Kɛ ɣöö ci gat in a ben tuɔ̱ɔ̱m ɛ thiɛk ɛ jɛn Mandɛɛŋ kɛnɛ tɔ̱kɛ. Ci IO ko̱r kap ɛn ca gat ben joc. Cakɛ moc ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Cakɛ tɔ raar nikɛ jɛ rɛy ba kecä mɛn an a lo̱ kɛt kɛ ni tha̱a̱ŋdɛ kɛ tɔ̱. Cakɛ wä nyɔk kɛ lo̱k kä dual da̱a̱p cakɛ jiök cuarɛ cup dee wec wiakɛ duɔ̱ɔ̱pdun ŋäc yɛn i̱ kɛn ri̱t ni ni kɛ mo̱o̱ mi̱th. Cu wä pɛn kä tɔ̱ lɔrɛ. Jäl kɛ kɛt kɛn i̱. Ɛn i̱ ci kɛn bɛc dee jek cäŋ i̱dan kä yɛn tëë tɛth thothot. Kɔɔr dhol ɛmɛ dhol cieŋ kuek kɛ ca wä näk. Kɛnɛ dhol ɛmɛ dhol cie yɔl ɛmɛ kuël a gat nyal cie waŋ. Gat nya duɔl dhɔn dhɔaar rut kä cieŋ buɔy kä Mandɛɛŋ. Ɛ gat wi̱cdɛ mi yal i̱ tuɔm ki kuey wi̱c jɔak. Kä nɛy cɔal i̱ cieŋ kuɔr. Amnisɛt wä dee rɛl a go̱r bä wä nɛ dee ciɛ naar i̱ gat riɛk a cän muc riɛk. Daa ci ben nyiey rɛydiɛn nɛbä. Kɔn ji̱ gɔal dhɔaar rut tekɛ ni thaal lual ni guanan kua Mandɛɛŋ lɛ guɛc thok tɔ̱rɔ. What happened there? Mëë ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ɛn ɣöö ci kumɛ wee ca kum ni da̱ŋ rɛw dee bi lueel gua̱kɛn ca gat rɔ juɔc yiër. Ca tëë ca näk cikɛ duɔth yiër ca tëë te buɔ̱ɔ̱r ci kɛn kɛ jɔc cikɛ cop kä tɔ̱ lɔr. Ci wä guuni kɛ ŋa̱ri. Ɛn riwdiɛn ci wä guuni kɛ Makal. So min dee lari. Nyamar. Ɛ wi̱dan cɛ nyɔt kɛ Facebook. Ala wee ji̱n bi mi kui̱ci bi yɛ wa latdi. Cɛ gɔaa kɛ kɔn. Gɔaa wee ji̱n bi mi ŋi̱ci mi bi wä moc cuɔ̱ɔ̱ŋ tomorrow. Bi yɛ lat. Ciɛ min cä la̱r i̱ mëëdan ɛ ji̱n politician wur mi cɔal i̱ Gatwec Duel. Ɛn ɣän raar Riek Machar thilɛ mi ci kɔn mi röm mi lat kɔn kä kuoth nhaar ni thërkiɛn. Thilɛ ciek mi luɔthkɛ kä thilɛ wut mi luɔthkɛ. Ɛ ji̱n politician wala ciɛ ji̱n politician. It is up to you. Ni ji̱ min latdi kiɛ kui̱ci min latdi ɛ duŋni mi lot ni ji̱. Tɛmɛ ciɛ ben luɔc thi̱n kɛ duŋ Gatluak Lɛw, duŋ Gatluak Lɛw ciɛ ɣän kärɔa. Ca nɛn nɛ mɛn ni ɛn te wi̱c. Ɣöö problem Gatluak Lɛw i̱ di̱t ŋu. Thilɛ ji̱ ka̱n kä kɛl. Kä kumɛ diɛn ɛ kɛl mi cɔl a IO te dee rɔ lo̱k. Dee ram kɛl a lar ŋak mi wëë ben bä yuan mac bɛ nɛɛkɛ jiök bian ɛ jɔɔdä. Mi wëë wä ben ɛ rɛɛ col mɔ dua̱cni ɛ mac. Kä jɛn a IO kɛl tekɛ thi̱n ɔ ram ɛmɔ dee riek kui̱c ɣöö tëë problem. Why duec ɛ kɛk ŋuth duec ɛ mac? Kɛc ŋuth ci ŋu lɛl mɛ duac jɛ mac. Kɛc ŋuth thil ni mɛ te kɛɛl. Kuecä ni ɛ ɣöö tëëdi, kuecä ni ɛ ɣöö tëëdi. Ci ɛn kuanyɔ. Kan ŋuɔ gɔaa ni jɛn kä Gatluak Lɛw la ni ɣöö kɛn kɛ ji̱ IO kɛn da̱a̱r ɛ ŋu lo̱k kɛn rɔmɔ. A jɛn ɛ kuath jiök wäl col ji̱n di̱i̱k kɛ cɔl. Ɛ gat mi tëë mi ji̱ kɛn ɛ kɔn rom somewhere. Ba wä la̱r ikɛ. Kä ram mi dee kam gat ni top ɛlɔ̱ŋ ɛ ben car wec tuɔ̱ɔ̱r ben car ɛmɔ bi wi̱i̱ gat cɔl cɔl ɛ kɛ. Kɛ ɣöö ben car ɛ ram kɛl mi tekä a gɛn Gatluak. Ɛ jɛn ëë ci rɔ lar i̱ bä guak bä rɔ nyɔk cuɔ̱ŋ bä bi̱i̱ bä ka̱n kä Gatluak. Kä dɔ̱ŋ ken run Gatluak ken thok ca gak ɛ nɛy diaal ca jiök ma i̱ gat car wec tuɔ̱ɔ̱r kui̱ci ŋɔak. Cuɛ loc mëë ciɛ lat mëë ciɛ käp ɛn ëë wec ala commissioner ci ŋu la̱th thi̱n. Cɛ biɛt. Ca wa̱a̱ Gatluak Lɛw walɛ latdɛ. Ɛ walɛ mi ci duŋ Gatluak Lɛw yɛ rɔl ban tir nhial kɛn ɛ wur yɔl ɛ kɛc ŋuth. Ciɛ mi dee ben cɔl na ji̱ cini. Ɛ ji̱n daa puɔ̱ny cin. Kɛ wi̱i̱ baŋ support mi kui̱ci. Ɛn ruacɛ kɛ wuni te kä Mandɛɛŋ. Ɛn 24/7. Ci ɛn kärɔa lar mɔ Gatluak Lɛw wi̱i̱ lot ni ŋu mi la lar mɔ ta̱a̱ kɛ group mi wëë ben i̱ ba duac mac. Kuay la duac mac la raan IO kiɛ duac jɛ mac jɛ la raan kumɛ. Kiɛ duac kɛ jɛ mac as a personally. Kiɛ duac jɛ mac jɛ la wä kɛ ciɛ waŋ kɛɛc kɛnɛ ciɛ läŋ. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n buk thiec ni ji̱. Dee duɔ̱ɔ̱r ma jɛ la kamdiɛn kɛnɛ kɛ nyuuth dhäŋ kɛ luaak. Dee kɛ nyuuth duɔ̱ɔ̱r ma jɛ la kamdiɛn kɛn da̱a̱r rɛw. Kiɛ dee duɔ̱ɔ̱r ma jɛ la kam Cië Läŋ kɛnɛ Cië Ŋɔŋkɛc. Ɛn bi jiök nɛfɛt. Nɛfɛt kɛ ɣöö ciek bä sometime. Mi ji̱n wut mi kui̱ny ŋɔak dee riɛk kueth, but ciek tëëkɛ luth ɛ yɛn ɛ nyimuɔɔr ɛn dap wun i̱ yɛ kɛɛl. Mi ya ciek kɛ jɛ thi̱n wulä bi respect. Kɛ ɣöö tëëkɛ cɔwdɛ ci bi jiäkni ɣöö bi rɔ yor bi ɛ la duɔ̱ɔ̱r. But mi rɔm mi jiääk thi̱n mi ci rɔɔdɛ luɔt. Ba liŋ ciɛ mɛ ca liŋ ɛ latdä jɛ mɛ. Tomorrow mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r wä nyɔk ɛ bä ciöt nyɔk ɛ liɛŋ ɛ ji̱ cɛ ni bi yɔt ɛ kä kɛ telephone. Bi nɛy däŋä kɛ la TV ɣöö cɛ ben mɛ rɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba lat kä ji̱ mɔ ba lat. Liŋä gɔaa ni ɛ walɛ mɛ rɔ̱ŋ kɛ ji̱ ɣöö ba lat ɔ. Bä ben raar ba lat. Cɛn bi wä kä lanydu bi wä thiec i̱ ŋu ci mɛ nyɔkɔ. Kä cɛn bi jiɔk inɛnɛ te ŋuɔ̱di bi nɛy däŋä kɛ lany ciɛ mɛ nɛy ni kɛ lany gɔam. Mɛ rɔ̱ŋɔ kɛ ɣöö dee ka̱m raar kä ji̱ ɛ biɛ kulɛ liŋ ba lat. Ruac ɛmɛ ciɛ dee lat ji̱n. Nɛy di ca näk. Kä ciɛ bi cuk. Mi latdɛ kä ji̱ dhɔra. Dee Gatluak Lɛw mi latdɛ mi jiääk dee threat dee jiök bi rɔ woc. Kɛ ɣöö nɛy ti cikɛ bi nyɔk bi cuŋkɛ. Ni ɛ ko̱r ko̱r ɛ pay tɛɛr ɛ kuany luɔl thuan dee wi̱c ya̱r adiw ŋäc nɛy dee yɛ naŋ dhɔra. Dhɔl ɛ cɛ naŋ dhɔra ŋäc kɛ. Tɔ̱ kɛc mɛ guic yɛ thilɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn te thi̱n. Ani mi däman thutda. Kiɛ gat nɛy ram mi ci ben kiɛ gat nyimanda. Kɛ ɣöö gaat nyiet kɛ diaal ka̱n thi̱n ɛ gua̱nan. Ɛ family jɛn tekɛ tɔ̱ kɛc family kɛɛl kɛ ruaadɛ. Ɛ wac kɛnɛ näär. Ɛ malɛn kɛnɛ gua̱ndɛ. Ɛ kɛnɛ dee wec kä tɔ̱ kɛc ɛ gua̱ndan. Puɔ̱nydɛ puɔ̱ny ko̱r puɔ̱nydɛ ko̱r ɛ pay tɛɛr ɛ dak kɛ dee wec ya̱r adiw kɛ cäŋ ɛ 4 kä pay 3. Ɛn 2025 ŋäci nɛy di cɛ naŋ. Kä gaat ciɛ man yan kɔn ni te kä tɔ̱ kɛ. Naŋ ɛn ni tuŋ ti kɛn dap. Guic yɛ dee lɔcdɛ tɛth ɔ Gatluak Lɛw mi rɔm ni thok dämac kɛ thokdɛ. I̱ mi wä kɛ nyuth ɛ ri ba yɔ̱a̱n mac i̱ bä yɔ̱a̱n mac i̱ bä yɔ̱a̱n mac. Cɛn dee biɛt kɛ jɛ. Dee ruac kɛ jɛ ci mi jɛ ruac jɛ cä ŋa̱c min te wi̱i̱ dee di̱t ŋu. So ji̱n be careful. Buk. Min bä la̱ri. Jɛn kä ruaadɛ. Dhɔr gual yio̱c naan. Thil ram dee ben ŋäk ciök ŋuan. Dee ciök da̱a̱r rɛw ŋuɔk dee loc jɔk ciök da̱a̱r rɛw. So ba lat di ɛn ruacdɛ cɛ bi wä lɔŋ kɛ ji̱. Ko ruac ɛ lat nɛ ɛn cɛ ruac. Buk kuɔn mëë ruac ɛ bä. Cɛ guic ni mëë cɛ lat. Kɛnɛ mɛ cɛ wä liŋ wi̱c ɔ ɛ jɛn ɛ lat jɛ. Gatluak Lɛw ya duundɛ nɛn ɛ bɔri bɔri. Kui̱c ɛ ji̱n ji̱ ram min ku baŋ support kui̱c mi lat di. Ɛ ji̱n kui̱c ɔ. Ji̱ lil a wä war ni jɛ nɛnɛ kui̱c yɛ. A wä what's going on? Kɔn nɛy ti ruac ma dhol in ji̱n i̱ ci luäk kä Addis Ababa cɛ nɛn. Ɛ min la̱t kɛ Gatluak Lɛw i̱ di̱t ŋu. Mi lat kɔn mi dɔŋ cieni bi jiö ci kɔn bi ruɛc. Mi lat kɔn duŋ politik kä bi na rɔɔdiɛn näk. Nɛy den kɔr Gatluak Lɛw kɛ dholi cieŋ thiep kɛ dholi cieŋ kuek kɛ dholi cieŋ waŋ. Ɛ kɛn kɔn te kɔr Gatluak Lɛw tin jɛn i̱ group de ti bɛ näk wut cɔl ɛ kɛc ŋu. Ci nɛy ɛ bi nhɔk. A pay nɛy lia̱a̱ di̱i̱t ëëdan pay lɛl yɛ gua̱a̱mɛ. Ci nɛy bi nhɔk. Dee na la lɔ̱ŋ. Ni mëë ci kɛn i̱ cäp cieŋ yɛ kɛ dhuɔl mëë ci wä tit baŋ nɛy dee ci wä duɔth. Ŋäc ji̱ gua̱thkiɛn kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛn cieŋ kuek tekɛ kɛ wut bumbum mi ca näk kɛ gua̱a̱nan. Kä bur bieynan. Ɛ jɛn wut ɛ rɔm bɛɛr mëë bar na rɔ ji̱ mi rik na gua̱a̱k ko̱r. Ɛ jɛn mi ci ram mi rɔm bɛɛr nɛn ɛ wut cieŋ kueth ca wä näk kɛn luny jɔk. Kɔn mɔ kɔn lat mi dɔ̱diɛn. Kɛ ŋa̱c jɛ kɔn family. Ci ni bi jiök ci kɔn ruac kɛ thil mi ci lo̱k kɔ ji̱. Bi ɛ lat mi lat i̱ bä nhɔk bi mi go̱o̱rä wä bä luɔ̱c ɛ mi gɔaa mi lat mɔ bi jiök yɛth. Ca lat mi duŋ puɔl tëkä kɛ lualɛ wä mɛ. Nya gua̱a̱r bi luäk kɛ jɛ ni kɛ thuɔ̱k thuɔ̱k thuɔ̱k. Mi wi̱i̱ wä nɛn ɛ bɛ raar kɛ lualɛ wä kä bi nɛn ci wä bɛ raar kɛ bɛ raar ci bɛ raar ji̱. Ci kɔn moc kɛ riɛk mi ci bi thuɔ̱k kamdan. A lar ji̱ gɔaa. Jɛn dee lar in ɛmɔ lueek ni ji̱ kä duundä. Mi wi̱i̱ ŋä nɛn cä bi raar lat i̱ duŋ kɛ lualɛw. A cä lat ni mi dɔ̱diɛn cu thok di cu ɛ kap nhial kɛ ŋa. Mi wi̱i̱ duundä support cä ni bi jiök mi wi̱i̱ kɛ lualɛw support ɔ kɛ ɣöö kɛ lualɛw ka̱n i̱ lo̱k. I'm supporter ni mëë kuany ŋäcɛ a ram kɛn mi yɛ lar i̱ ya kɛ lualɛw dee ri gɔaa kɛ ɣöö gɔaa ni ram mi ŋäc ŋuak. Bɛ na wä luäk bɔk kɛ lät ni ŋɔaani. Kä jɛn bɛ rɔ wä liŋ kɛ dhɔl. Mi jɛn dee wuc duɔl kuɔn ɔ ɛ kä jɛ gɔaa a wä thi̱n. Ca nööŋ ɛ pi̱c ca la̱th thi̱n. Mëë la̱t ɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ kui̱ckɛ. Ni ɣän ɛ bɛ cäŋ ɛ thank you kɛ mëë cä la̱t cɛ jiök thank you. Kɛ ɣöö ci yɛn ɛ jaak kuanykɛ cɛ gɔaa. Cä lät bä dɔɔr wän wän cän bɛ lät wi̱c ɛ guamɛ mi ca nööŋ wi̱c ɛ dan yi lɔc tɛth ɛ yi. Thil mi lo̱k ɛ jɛ ɣän gaak ni ɣöö rɔm ɛ ɣöö bä raan duac mac. Ɛ i̱ bä kɛny ŋuth bä duac mac kä kɛn kɛ ji̱ pa̱a̱t ɛ kä kɛn kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Kä kɛ ji̱ Nathir ɛŋu duec raan mac kɛ jɔw? Why? Ɛ mi deri support ji̱n. That's why jɛn jiök ji̱ mi naani Gatluak-Lew. Ciɛ gatdu kä ciɛ cɔwdu kä ciɛ kuääru. Ɛ kuäär unit Nathir kɛɛliw. So jɛ nan dee lat in ɔmɔ buk rik. Ɛn det Gatluak cä ran ɛ kɔt a bat mi ci ben ɛ ji̱n i̱ ɣa̱ri ala bäl bä wi̱cdu bä luɔc thi̱n ɛ bä pi̱i̱c ni. Jɛn dee lar in ŋɔ. Bä thuɔ̱k kä ji̱n ɔ cɛk rɛwdɛ mi dɔ̱diɛn ji̱n. Nyɛ yien mi dee lar i̱ one day. Ci kɔn la duɔr ci jiö nyɛ yien. Lam ni rɔɔdan ŋa̱cnɛ ɣöö kɔn ŋa̱ni. Ɣöö raan rɔɔda yor bɛ raan ɣök. Kä ram ɛmɔ dɔ̱ŋ thil mi dee kɛn rum ŋän jɛ. Cɛ gɔaa. Gɔaa ɣöö raan bi rɔ respect. Ca ji̱ bi diw ɛn ɣöö ji̱n ti la wala ti kɛ na. Ba ŋäcni ɣöö kɛ na ji̱ wec. Ɛn ɣöö la raan ɛ gakɛ ciɛ duer. Dee ni jiääk mi ci rɔ lot dee lat. Kɛ kɔn family. Dit mi jiök ɛ luak mi naan dee riɛ lat inɛ but kɛ ɣöö ci lat nɛ. Cɛ kui̱ dɔ̱ŋ dee lo̱k ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ciɛ bi lar i̱ ji̱n. Biɛ lar a dɔ̱ŋ dee lo̱k ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi wacɛ diɛl guic. Dee mɛ ci lat dɔɔl wun wä dee guic dee kɔr guɔ̱ɔ̱r. Mi cɛ wä jek ɛ ca rɔ lot pic dee bɛ luny kä yi dee jiö thank you kɛ ruac ci lat. Ɛ jɛ ruac la ruac kɛ nɛy ti ji̱ wec. But pa̱a̱t ɛ dan ciɛ kɛl. Mi wi̱i̱ nyin pa̱a̱t ɛ kä duun lat cin bi wä thi̱n. Mi wi̱i̱ ben kä family issue luni wä mi wi̱i̱ wä luäk kɛ duɔ̱ɔ̱r pärɛ wä ma ɣän dee luäk kɛ duɔ̱ɔ̱r. So ɣän mi dee lari. Min ci lɛl kɛ duun Maker wi̱i̱ Maker cɔl lɛ tiɛ kɛ pen ti bɛ lat pen dee kɛ bɛ lat ɛ kä bi guic yɛ ni yɛn. Ci jiök mi ran ɛn takɛ respect kɛ yɛ yɛn ji̱ gɔl Kuoth Dɛŋ. Ɛ ŋot ɛ kan man kec Dɛŋ kan ni kuën. Ɛ Dɛŋ kuɔn. Kɔn ɛ dhɔl gɔal Kuɔth ŋot ɛ te nɛy kɛ talpon ma walɛ. Mɛ te ruac thokdanɛ. La da̱k ɛ piny kɛ la ɣöö ci nɛy rɔ bi jek bi ram wä jal jal bi ram wä jal jal. Bakɛ rɔ ben go̱r bi nɛy rɔ ŋäc. Mëë dan nɔ South Dɔlul ci nɛy däk piny nikɛ jiɛɛn nikɛ da̱k tuɔk däk ɛ Nathir. Mëë cä wä dee jɛ. Mëë cä ben thiaŋ piny kä Panyutdɛ wiee ni ji̱n bupä. That's a good person. Nyara yɛ Gatluak bä. Luni ɣöö mëë cäŋ bɛ nɛn bä. Wiee ni jɛn bä ni kɛ mɛr bä. It's very good. Ko nɛn ɛ nhɔk na rɔɔdiɛn na family. Okay. Nyɛ dak lul. Mɛ ci yieen jiɛn today. Mi cäŋ ɛ nɛn. Ala ɣöö rat diɛn dee la gui̱cni ɣöö manda kɛl kä gua̱nda kɛl. Mɛn mi ca ben kuɛn ɛ wut dhɔaara ni dɛŋkun kɔ. Okay. Ni ɛ kɛc dɛŋ mɔ kui̱c ŋätä. Kui̱c ŋä. Cɛ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱r mëëdan tëë mi cɛ lat kä kɛ nɛy ti gak kɛ nɛy ti kɔn tëë no̱o̱ŋ ro̱o̱l mɛ. Cua luäk. Jɛn gua̱a̱r dɔ̱ŋ dee ŋä ŋa̱c thi̱n cua la rɔɔdɔ cua rɔ latdɛ. Cuŋ ku ŋa̱c ko gat di tɔt. Ji̱n di̱t nɛy wä ciöl Makeri bi Makeri bi nɛy bi kui̱th. Buɔ̱m ja̱ŋ German. La ŋa yɔt ɛ kä tɛm ɛ gua̱a̱m nɛy ruec. Thiecä ŋä kɛ min ci tuɔɔk kä Nathir kä thiecä ŋä kɛ ciaŋ lɛl cäŋ nɛy te yɛn bi gɔw yɛn mal yɛn. Ni mëë ca rɛt lɛ ɛn a yɔt kä bä thiec ciötdu ca rɛt tëëdi kä waŋdu tëëdi. Kɛnɛ ciek in jäl kɛ kɛɛl a thiec ni mal yɛn. Ji̱n mi ci ri jäk lo̱o̱ ji̱n kuäth ji̱n gua̱n kuäth ɛn a dhol na kuäth. Ji̱n nyɛ yieen puɔ̱nydu. Min bä la̱ri. Kɛ ɣän cä na go̱o̱rä ɣän ɛn ɛ run tin bieu bi lem. Ɣän ciɛ dee wä ciöl Makeri, Makeri mi jiök mi jäl kɛ ja̱l ɛ la muul aŋɔk. Cäŋɛ dee ben kui̱th Makeri lanyɛ jɛ 100,000. Ci nɛy pɛr ɣän yɛ. Lanyɛ jɛ kɛ tin jal a di Junub. Lanyɛ jɛ kɛ ciaŋ Nuäärä. Lanyɛ jɛ kɛ respect kɛ ɣöö cä nɛ wäk mi jiääk. Lanyɛ jɛ kɛ family. Ci nɛy pɛr ɣän yɛ. Bɛ family jek inɛy mi ti gɔm. Ji̱n dee riɛw inööŋ Makeri bɛ nɛy bi kui̱th. Makeri a raan kumɛ. Bɛ jiɛɛn irun ba ben raan Riek Machar. Bɛ jiɛɛn imuɔlɔ ba raan kumɛ. Bi luny jɔk imuɔlɔ ba raan Riek Machar. Kui̱ la ŋa̱c i̱di kä jɛn raan ben tiɛw. Ɛŋu kuth nhɔk kä ɣöö jɛn i̱ dee na bi kueth ɣɔw wac nyɛ yɛn lot yɛ di riet ɛmɔ. I̱ wi̱i̱ Makeri yɔ̱ɔ̱t kä Makeri a bɛ na bɛ lat päni. Päni dee ben ɣöö dee ŋä ben kueth ɔ Makeri puɔ̱nyni. So mi ci kuɛn amaar. Bä nyamä bä yal thɔŋ mi kɛn gatdɛ. Ban kueth. Kuɛn mi ciɛ maar wee ci na kuɛn ɛ ca gat dap mi ciɛ maar. Bä nyɛ dak bä woc. Banɛ ɣɔn kɔn ji̱. Ban kueth. Bä rat dädiɛn. Kä ji̱ dhɔaarun bä woc. Ciɛ mi te nyɛ Kuɔth ca̱r guamɛ wec yɔal iliŋ kɛnɛ. Cieŋ wee liŋ bä jiök päl yɛn ɛ kɔn ɛ nyɛ yieen ciɛ mi naŋ ji̱ diaal yɛn ji̱ gɔal Kuɔth thilɛ mi naŋ ji̱ thi̱n ɛ kam na kɔn ɛ nyɛ yieen kɛ nyɛ yieen. A destruction. Cɛ rɔɔdɛ luth. Jɛn kueth ɛ nɛy ti watkɛ ti maar kɛ jɛ. Cia te thi̱n in nyi gɔal Kuɔth bi nɛy ɣɔn kɔn jɛ amäni buɔ̱m bä lar bɔ. Mä nyaara yɛ bä larɛ. Bä jiök mi wä yɛn nɛn yɛ bi raar kɛ nyɛ yieen ɛ raan ci luäk kɛ yɛ kɛ ɣöö nyaamɛ lät ti jiäk. Kä pal kɛ jɛ kä i̱ nyɛ cin. Ɛ li̱eŋ ɛ ci li̱eŋ ɣɔn ɛnɛ diri na nhɔk cieŋ ɣɔɔ ɣän. Mi ci raan ɛ tuac kä cä luäk kä cä luny nyɔk nyɔk. Ya. Lɛ ɣän thar ɣän la dhunyɛ. Ji̱n ci respect ni kä ti ŋuan. Mi cä duɔl lat mëëdan kɛ duŋ Nathir bi wä nɛw dee lɛl nɛnɛ. Ɛ nɛmɛ ŋa̱c jɛ ta̱a̱ wanɛ mëë nɛnɛ. Kuany dual thuan naath ŋa̱c jɛ kɛ mɛni mi kɛ ti ti piny. I know very well. Puɔ̱ny lɛ nɛ dem naan mi ruacɛ dee wä yieth ŋäc rɛɛt kɛ luakä ŋäc ŋä kɛɛliw. So mi dee lar i̱ nyamaar. Na kɛ ɣöö ji̱n biɛ ŋa̱c te kɔn kɛ kam mi bäär ɛn ɣän wut. Ji̱n ciek. Luth rɔ kɛ ɣöö lɛ ciek rɔɔda luth. Kɛ ɣöö ca bi guic rɔ ram mi jiɛk. Ɛn ciet dee wä ciöl Makeri, Makeri ben ɣä ben kui̱th. Kä kueth ɛ ciek dhɔaarä. I̱ wee nyɛ luaak cɔl i̱ yɔ̱ŋ, i̱ yɔ̱ŋ mi ci wec däk. Cɛ wec ŋa däk, tëë wec nyuŋ wec ɛ däk. Please, please. Nyi yɛn, please. Leave me alone. Kuany Lual Tha̱a̱n thilɛ ram la nak kɛ tɛm ba ri̱ŋ di cam. Mi ji̱n support Nyabuɔk. Kɛ Gatluak Lɛw, ɛ ji̱n support Gatluak Lɛw. Gatluak Lɛw ciɛ dee support mi ji̱ raan Nathir, really Nathir. Kɛ ɣöö Gatluak mi däk ni party. Kä a ɣöö dee riek kui̱ci cɛ thiay mi lar ɣöö raan a ɣöö dɔ̱diɛn ni ca kuany lo̱kä jɛ cɛ bi ben gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛ. Mi wëë ben bä yɔ̱a̱n mac kɛ ram ɛmɔ a cäŋ ken ɛ lar cɛ thiay. Ɛŋu kuël mi nɔ cɛ party cɛ da̱k bɛ kulɛ wäni. Kä ram ɛmɛ mi cɛ lar bɛ yɔ̱a̱n mac bɛ wäni. Lun wä ciɛ ruac mi gɔaa. Ɛn mëëdan ci kɔn duŋ buɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n ci kɔn lat. Cur wä ŋäc yɛ ta̱a̱ rɛɛ kuany Lual Tha̱a̱n te nɛmɛ nɛnɛ ay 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 thilɛ mi ci tuɔɔk. La̱ny ji̱ kɛ ŋäcdɛ kɛ ɣöö ɛn dec ta̱a̱ dhɔr kɔni. Kä kɛ bet. Gua̱a̱th te guuth thi̱n ni Lual Tut thi̱n. Ku Gat Tut kuëlɛ tekä kɛt bɛɛk, kɛt bɛɛk ciɛ liɛm ɛn ta̱a̱ dhɔr kɔn ni jɔk nɛnɛ. Kam luaŋ wiɛn kɛnɛ kɛt bɛɛk ɛ te Gat Tut thi̱n. Ci jiök ɣän ɛnɛ buɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n ala buɔ̱ny ɛ bo̱th. Ɛ jɛn ɛ tuuk ɣöö bi naath tekɛ riɛk kä Nathir. Ɛ kɛn tëë wä bo̱o̱t ɛ jäl kɛ kɛk yak kɛnɛ wi̱i̱ duɔ̱ny mac. Kɛk yak wä pɛn yiëër cɛ ŋɔak. Ci ŋu bɛ tuɔɔni? Ci cieŋ yal wä jiɛɛn ji̱ wä kac raar. Ca tum wä liɛw ɛ pay ben ŋä Nairobi. Ca ben näk ni rɛɛk, ni rɛɛk. Ni kä police station ni nan. Thok thiec yɛn, jɛn gua̱a̱ ba ben näk thi̱n. Kä ram ɛ näk yak can. Ɛ jɛn puɔ̱nydɛ kɛnɛ wut yal biɛl, wut ciɛ lɛŋ ɛmɛ, mëë ci wä li̱w kä Nairobi, mëë tharɛ. Cua bɛ näk ni raan ciɛ mi cök. Ka raan ciɛ mi nyäl näk, ka raan ciɛ läŋ näk. Nɛy dee wä bo̱o̱r duany mac, tëë wä raan li̱w kɛ tetdiɛn. Cur wä ŋa̱c jɛ kan lɛl nɔ, kan lɛl nɔ. Ciɛ yɔl bä kɛ cieŋ dee ni kɛ thaak wä rɛw. Cu kɛ nɛy ti ti yɔa ba̱ny but but. Cu däman thuk kɛk yak kɛnɛ gat kɛk yak cu kɛn rëë rɛɛk kɛ mɛckiɛn. Ani ɛ jɛn kɛnɛ wut cieŋ thiɛm i̱ yal gat kek ɛ ca bo̱k kɛ dɔɔn ti nobä dee kɛ näk kɛɛl ɛn ɛ duŋ ken gat kek ken ɛ dual. Wä i̱ gat kek kulɛ dual cɛ rɔɔd ɛ ban. Cɛ wä kac gua̱a̱l näk dhen, police mi nan cɛ wä kac thi̱n. Cua tuun bo̱o̱l liɛw cua näk. Kɛ cin ŋa? Kɛ cin buɔ̱ny i̱ bo̱th kɛnɛ biɛl jɔak. Kɛ ɣöö kɛn bo̱o̱r duany ma ci kac raar ci kɛ kumɛ thi̱n ni ci kɛn lo̱k. Ciɛ jɛn. Today mëë ciɛ lat nɔ ci jɔɔk kɛ gɔaa cɛ gɔaa. Ɛn ɣöö ta̱a̱ wi̱ni kɛn ɣöö ta̱a̱ wi̱ni ciɛ ŋäc. Ciɛ jɛn tëë mi dɔ̱ŋ ci kɔn bä nyɔk mi rom kɔn ci jɔɔk. Ji̱n ɣä ji̱ na thokdiɛn rɔk nɛy ti ji̱ cieŋ. But then ŋa̱c ciɛ muɔɔri, ciɛ muɔɔri nɛy ti ŋuan ci nɛy cieŋ kɛɛl kä Makal, nɛy cieŋ kɛɛl kä Rɛŋ, nɛy cieŋ kɛɛl kä Sudan. Ɛnɔ kä rɛy wec ŋäc na rɔɔdiɛn ji̱n. Ɛ ji̱n nyi man thutdä ɛ jɛn gua̱a̱ lar ɛ ji̱ thi̱n. Ci ji̱ nyɛ da̱k kuɛn ɛ nɛy. Cu rɔ pal piny. Täämɛ ci yɛn a nyɔk beth nhial yɛn nyamɛ cɔl buk mɛ. Cɛn luek ni yɛ. Ɛn ɣöö bi yɛn ɛ kɛk ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bä ku ŋäl bi raar. Bä mɛ guic yɛn ɛmɔ mɛ cɛn dee cop yɛ mɔ bi yɛn ɛ kulɛ nɛn ɛ ɣöö rɛɛt ɛ gulɛ jiäk mɛ gulɛ a ruacɛ. Gulɛ mi ŋäcɛ, tëë mi ŋäcɛ mi la latdɛ ŋäcɛ jɛ. Gatluak Lɛw min cieŋ ɛn täämɛ kä Kuɛrɛŋ, kä Mandɛɛŋ kɛnɛ Kuɛrɛŋkɛ. Ca ŋa̱c ɛ nɛy diaal mi la̱tkɛ Gatluak Lɛw ɛ di̱t ŋu. Ca ŋa̱c ɛ kua̱r kääri, kua̱r buɔ̱kni, ca ŋa̱c ɛ kua̱r maliciani. Ni wi̱i̱ yual lual ëë ci kɛn ja̱l kɛɛl cieŋ ëë ci wi̱i̱ yual lual yɛn rɔ gua̱th kɔrɛ dä. Kä cäŋ ëë lät kä riak ki̱n ni ba kɛc ŋuth mi wee ben ni ba duac mac. Tekɛ kɛɛl kɛnɛ wi̱i̱ yual lual cɛ wi̱i̱ yual lual jiɔk kä gat ɛmɛ bɛ kɔn mi woc. Gat tëë ram mi thil puɔth dee wec mi dee na woc. A jɛn ɣöö Gatluak Lɛw tëë mi di̱i̱t mi wo̱o̱k wecɛ rɛy Mandɛɛŋ naan. La wee ri̱t jɛ wanɔ thilɛ gua̱a̱th, wee ri̱t jɛ wanɔ thilɛ gua̱a̱th. Ci gua̱a̱th a wee bɛ kɛc ŋuth bɛ yɔn mac kä kɛ pa̱a̱t i̱ kɛl ti cɔl a IO. Why? But thilɛ mi lat ɛlɔ̱ŋ lat ni ɣöö ji̱n ci ŋä dee wä ciöl Maker, Maker ɛ pen. I̱ bɛ ŋuak bɛ lat ɛ bɛ na ben kueth ɛ banɛ tokul dɔl. Maker ɛ ceth, he not a body. Ciɛ human being ɛ ceth. Ɛn puɔ̱nydɛ Maker ɛ ceth jɛn puɔ̱nydɛ. Ciɛ human being. Cɛ ŋä dee kui̱. Kueth ɛ ŋa ŋa. Ji̱n ti rɛɛk ti kɛ gat muɔɔr ti ci lät kä kumɛ. Ŋäci ɣöö mi ci raan jiɛɛn cɛ li̱w kä tëëkɛ ciek. Wä gukɛ tin cɛ la̱t kä kumɛ ku kɔn la cɔl social security wi̱c ɛmɛ. Dee kɛ wä ka̱m däman kiɛ dee kɛ ka̱m ciekdɛ kɛn gaatkɛ. Ɛn dee ka̱m ciekdɛ kɛnɛ gaatkɛ. Ca dee ka̱m ni kɛ ŋa? A jɛn dee ɣɔr i̱ ca rɛɛt kɛ luaak ya moc i̱ yio̱w ca gat ɛ wä kök duel a jɛn kuay lɛ jiɔk ɛ raar rɛɛt kiɛ thik rɛɛt. Kiɛ nyɛ thok kɛ ɣöö kɛn gaat i̱ di̱t ni kɛn. Tin dap kɛn kä Africa. Ɛŋa ca kök duel kɔ? Kä family dee guic yɛ dee wä däk kɛ duŋ yio̱wni. Ma gɔaa ni puɔ̱nydɛ maar ɛlɔ̱ŋ kä yio̱w. Ma jɛn ni jɛ la ja̱ŋ jiöök ɔ, ja̱ŋ jiöök. Mi dɔ kam nueeri kɛn ja̱ŋ. Dee na ben kueth a dee yɛn a wä ciöl a ben ŋä ben kueth kä wee nyɛ luɔm wän kueth. Ni ji̱n puɔ̱nydu ji̱n yɛ yieen ci dee puɔ̱ny ji̱ jɛ ruac mɔ. Nyɛ luɔm wän ɛ man cua nyimuɔr. Mi jiäk yɛ biɛ kueth. Dee yɛn kueth. Kɛ ji̱n nyiman thut aman. Ciɛ dee wä kueth kɛ Maker. Dee yɛn röm ala kamdun in yɛ ciɛk kɛ yɛn family. Kɛ ji̱n yɛn ɛ nyɛ kuɔth dap kɛ ni yɛ kɛɛl. Kä dɔɔk buɔ̱ny kɛnɛ nyɛ luaak dap kɛ ni kɛ kɛɛl. Dee yɛn nyieeny. Dee yɛn kueth. Dee yɛn la la kamdun. Dit wä ciöl ɛ jɛ raan wec mi dɔ̱diɛn ni ben ri wä kueth ni nyɛ luaak ɛ cin bi kueth ɛ. Kui̱ la lot di nɔmɔ. Yɛn nyi ti da̱rä rɛw kual la kun kuakä ti̱i̱t ɛ. Ɛ warning kä yɛ cɛ kam yɛ tɛn. Thank you. Ɛ jɛn dee lak yɛn ɛmɔ min dee nyɔk mat kɔɔr da̱a̱ diɔɔdiɛn. Kɛn report ni kɔn lat kɛ nhiɔm. Wa Red Belt kä Ja̱a̱ŋ Bor wa ka̱ŋ ko̱o̱r. Ɛn i̱ ci wäär ɛŋok tɔ̱ŋ bi kɛn nyɔk loc thi̱n in the morning. Ca ɣɔ̱k pɛc rɛy lɔɔkä kä ca ram kɛl näk. Ŋuɛ̈tni a kɔr ɣɔ̱k mi ba kä ɣaar kiɛ tëëdi. Ɛn i̱ ba luɔc jɔk yɔc jɛ ram inan la thok. Ɛ kɛn tin ca lat ɛ tɔ̱tɔ̱ rɛy cieŋ lɔɔkä tin ci happen kɛnɛ rɛy cieŋ ja̱a̱ni tin ci happen. Mi diɔ̱ɔ̱k yɛn dee mathin jɛnɛ. Ɛn lɛ ruac mi di̱i̱t la ŋa̱th dhalɛ. Ni ɛn bä jɛ wi̱cdɛ ku thuŋ bak. La go̱o̱r ɣöö dee ruac ɛ ciɛk. Ku ruac ciɛk ciɛk bä gɔaa ni jɛn. Duŋ wut ɛmɛ cɔal i̱ Dɔɔlɔr, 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 Dɔɔlɔr Rut. Ala Dɔɔlɔr Rut. I'm sorry. I'm sorry. Dɔɔlɔr. Ɛ jɛ riet kɔŋ cuɔr alɛ a idan. I̱ cia lar ɣöö nɛnɛ ci bu ciök bi wä. Walai ba nyuɔth ɛ walai. Ba nyuɔth yɛ bi yɛn a liŋ ɛ bia liŋ ɛ bia liŋ ɛ bia liŋ ɛ bia liŋ. Okay. Ka̱n ɛ liŋ. But cɛ mel lɛ la ka̱n ɛ liŋ. Ca woc cɛ jiɛn. Ca Dɔɔlɔr ca nööŋ. Dɔɔlɔr Rut. Ɛ wut Gaaguaŋ. Ɛ wut Ciënyingiɛ. Kä ti cɔl i̱ Ciëndäk. Ka̱ŋ mɛ kanɛ ɛ wut Nyiäŋni. Tiɛt min kual larä bia kulɛ guiy yɔ. Kɛ ɣöö Nyiŋgi ŋa̱cɛ jɛ ɛ wut Gaaguaŋ. Lakin Nyiŋgi gua̱n yiɛth rɔ thi̱n. Dhɔran kɔn Ji̱käny kiɛ kɔn Gaajiök. Ɛ Nyiŋgi ŋa? Bä luɔtdɛ bä go̱r. Kak mɛ kanɛ ɛ wut nyäŋni. Nyaŋ. Ni kɔn dua gua̱n naat in biɛ thi̱n. Kɛ riet dɔlɔr cɛ lar. Ko̱ daap thiɛŋ ciɛ jɛn. Ɛ Nyaŋ Ki̱i̱r. Cɛ lar yɛn Gaaguaŋ. Cɛ ram kɛl ciöt ɔ mɛn cin. Cɛ wee yɛn Gaaguaŋ ji̱n ŋak. Ŋäc ji̱n ŋä pi̱i̱th kɔn kɛɛl. Mi cä duɔ̱ɔ̱r lar la ba gua̱n. Ka̱ŋ mɛ kan mi wëë rɔ bar rɛy cieŋ wan thua̱a̱r jɔk kiɛɛr. Mi wëë wä kä thorow raar. Ɣɔɔkun kɛnɛ gaatkun. Luni bä ciak bi jek bi rial. Kä bia jiɛɛn bia loc ni rul buny. Ɛŋu yɛ lar? Cɛ kak mɛ kan jiök i̱ ji̱n guut dɔɔŋ daap thiäŋ bi joc rɛy gan ki̱i̱r iti. Ala rɛy gan ma jiök bi joc thi̱n. Bi luɔc i̱ gua̱a̱c i̱ dap wä ji̱ thi̱n bi luɔc i̱ rɛy thi̱n. Ɛn i̱ cɛn i̱ a jɛn i̱ kuac la lar i̱ riet i̱ ca lar duɔl. Ɛŋu mi̱i̱n ɛmɔ guic in guic kɔn ɛ jɛ di̱n ŋu. Yɛn Gaaguaŋ. Mi wä ka̱ŋ kan jiɛn ɛ bɛ wä kä thorow naan bɛ yɛn ja̱a̱k wëë thi̱n. Ɣɔɔkun kɛnɛ gaatkun kɛ tieckun. Ciakɛ bi jɔk ɛ jiäk. Bä yɛ joc, bä yɛ joc, bä yɛ lɔc ni rul buny. Gaaguaŋ cikɛ mi te rul buny. Dɔ̱ŋ bi ɛ kui̱ raan ben tiɛw mi ken ben gua̱a̱c ɛ ka̱n kum ni go̱r kɔn nɛy tëë mi ɛ ka̱n kum ni go̱r ken naan ni ben rul buny kɛn diaal. Ci ji̱ ben tiɛw ben, ci Gaawöör ben, ci Lɔw ben, ci ji̱ kui̱ Jubɛ ben, ci Tɛ̈t ben. Kɔn nɛy tëë kulɛ te dee wi̱c ni wal. Rɛy ji̱ keny. Gaajiök kɛnɛ Gaajaak. Thieŋ cieŋ kɛ ala kɛn nyieŋ cieŋ kɛ rɛy thieŋ ini. Rɛy Gaajaak kä Buɔ̱ny. Kanɛ mɛ liŋ. Ko̱ thorow laarɛ. Ɛ dɔlɔr. Ɛ dhɔr gua̱dɔ. Ɛ puɔ̱ny thorow puɔ̱nydɛ min kualɛ cɔl Gaaguaŋ guaŋ. Gaaguaŋ ala nyieŋ. A wa guaŋ ni rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ɛ wut mi cɔl i̱ wa kuac lɛt. Ɛ jɛn ram ɛ jɛn tekɛ wecɔ. Wa kuac ɛ jɛn tekɛ wecɔ. Wecɔ cɔl kɛ Gaaguaŋ, Gaaguaŋ today. Gaaguaŋ kɛ nyieŋ. Ɛ jɛn ni mi wä ka̱ŋ mɛ kan wä kä thorow. Cia gaat bi jek, kä cia ɣɔk bi jek, kä cia tiec bi jek, kä bia luɔc ni rɛy buny. Ɛ bä yɛn thi̱n. Ɛ jɛn ni bɛ nyieŋ bɛ kɛ joc. Rɛy gan ma jiök bɛ kɛ luɔc ni dhɔr yɛ dap bɛ kɛ thi̱n. Wuthiɛn. Gar kualɛ mi nɛn ram ɛmɔ bɛ la wä bɛ la namal piny. Yɛn waya mi min te dee wec min cia ruac dɔlɔr cia liŋ yɛ diaal. Ala wä bɛ kɛ threat bɛ ka̱ŋ ma kanɛ bɛ ben juuc bɛ bɛ luɔc ni thieen ni gua̱a̱c dap bɛ gua̱ndɔɔŋ ni thi̱n. Ni Nyaŋ Ki̱i̱r. Bɛ kɛ juɔc rɛy gan ma jiök bɛ kɛ luɔc ni jɔk bɛ kɛ luɔc ni gua̱a̱c dieth kɛ thi̱n bikɛ ni wa thieŋ. Cikɛ bi te wi̱c ɛmɛ. Kä ka̱ŋ ma kanɛ mi kui̱n ɛ wä joc ɛ pic ɛ bi wä joc kɛn nyieŋ. Ɛn gaat cikä kɛnɛ Nyaŋ Guɛɛc. Mi wi̱i̱ kä wä joc ɛ bikɛ juɔc thieŋ ɛ bikɛ rɔw mat kɛ thieŋ. Ɛ cɛ kua̱k gat thiaŋ. Luny yɛn jɔk bi ŋut kä waŋ thɔr. A luny yɛn jɔk mi ku wä luny jɔk. A ciɛ ku lar ɣöö nɛnɛ a gat thiaŋ ciɛ gat jiök. Ciɛ gat ki̱i̱r. A ciɛ ku lar walɛ ji̱n dap kɛ ni ji̱. Luni ɣöö nɛnɛ ciɛ ji̱n gat ki̱i̱r bi luɔc ni gua̱a̱r dap wä ji̱ thi̱n. Mi kuɛ wä luɔc rɛy Gaajaak a bikɛ wä mat kɛnɛ ram mëë dapɛ. Ɛn gua̱a̱ŋ kɛnɛ thieŋ bi wä mat kɛ luny yɛn jɔk bi ŋut wä waŋ thɔr. Waŋ thɔr anan bi te thi̱n bi cuël thi̱n. Bi kɛn ɛ däk kɛ bɛ thil kɛn. Ba yɛ juɔc gua̱a̱ bä yɛn thi̱n yɛn ciɛ nyiŋ yɛ. I'm telling you. Duɔl rut. Ba yɛ juɔc gua̱a̱ ɛ bä yɛn thi̱n. Yɛn ciɛ Nyiŋgɛy, Nyiŋgɛy mi bëëni. Mi cɛ bä rɛy Gaa-jaak ba gua̱ndɔɔŋ ni gua̱a̱ bëë thi̱n ba lar. Kɔn täämɛ ci gua̱a̱ bä gua̱ndɔɔŋ ka̱ŋ thi̱n ciɛ lar. Bap kɛ ni yɛ Gaa-guaŋ yɛn diaal. Yɔw yɛn wä thuk duëli bi yɛn wa ciɛ Nyiŋgɛy bi nyäŋ bi wa nyäŋ. Ɛn nyaŋ puɔ̱nydɛ ɛ jɛn kula gat Kiir ɔ. Ciɛ kulɛ jiök ɛn täämɛ kɛ ɣöö ɛ ji̱n i̱ ji̱ la Tut ɔ. Ɛ ji̱ la Guaŋ. Kɛ ruac in kulɛ bi raar thokdu ɛ ji̱n i̱ ji̱ la Tut ɔ. Ɛn ɛ nyaŋ puɔ̱nydɛ bä luɔc ni jɔk bä luɔc ni kä thieŋ guay dap wec thi̱n. Ɛ kɔn la diël ɔ. Luny nyaŋ jɔk kɛnɛ gua̱n. Kɛnɛ gua̱n gua̱ndɔɔŋdɛ mëë dap gua̱ndɔɔŋdɛ. One third bi te thi̱n completely. Kä ram mëë kual a dap kɛɛl kɛnɛ nyaŋ. Cɛ i̱ bi jiök mi lät i̱ gɔaa ci jiök ɛ bi nhɔk. Ci Bul Bɛk ɛ bi nhɔk. Ci Yual ɛ bi nhɔk. Ci Minyɛɛl ɛ bi nhɔk. Ba kulɛ juɔ̱ny yɛ ber. Kiɛ ba nyɔkni yɛ juɔ̱ny ro̱l buny. Ba yɛ ŋak ɛ thiëŋ. Ba kulɛ juɔ̱ny yɛ ni ba yɛ juɔ̱ny jäpɛ. Dɔɔlɔr bikɛ mal pi̱c kiɛ bikɛ wä bikɛ däk ni dhɔr. A la ruac ji̱ bi rɔ tɛl bi rɔ kap nhial nɛnɛ i̱ Gaa-guaŋ i̱ yɛ lar i̱ ka ma ka nɔmɔ mɔ. Mi wee wä rɛy Gaa-guaŋ mɔ. Mi wee wä thorow mɔ. Thilɛ ɣɔk kä thilɛ gat kä thilɛ ciɛk kä thilɛ luak. Wii wii. I'm sorry. Ɛ jɛn ni ri̱t kɛ ŋä. Ɛn dee jiök ɣän ɛnɛ min ca nööŋ wut mi la cɔl i̱ Dɔl Rut. Cɛ nööŋ mal. Bɛ kɛ threat. Kɛ bɛ kaŋ ma kan bɛ ben threat. Ɛn duŋ ta̱a̱ dee wec. Kaŋ ma kan ɛ dee nööŋ. Dee jiö can wä dee nɛy ben mɛ ŋot rɛɛk kɛ ki̱n ni jiɛn ɔ dee nɛy ben dhɔr kɔn ni mɛ nan. Kiɛ dee nɛy ben kä kɔat cieŋ thor kiɛ dee wec wun thɔaa dee ji̱ yɔt puɔn dee ji̱ jiök kä kaŋ ni jɛ nɛ. Canɛ rom rɛy mät ɛ wat mɔ. Ɛ ji̱ muɔc kɛ mac. Ko̱mɛ ruac ji̱n ɛ bɔ kui̱c ji̱ näk in näk a guaŋ rɔ kɛ jɛ. Ɛn wee wan thɔɔr mëëdan cɛ dak duŋ thil wee tëk kun thɔɔl ni cɛ dak. Kɛ ɣöö näk kɛ rɔɔl a ɣöö ɛ kumɛ. Ɛ kumɛ mi yɛ kumɛ a ɣöö kɛn ɛ kumɛ a ji̱. Jɛn ko̱r mi ci wee nyieeny kɛn näk kɛn ni dhuɔl wuni tin thuɔ̱k kɔŋni. Ɛ kun thualɛ mëë kuël lo̱ŋ. Ma cur ben dee wec ɛ ji̱n bi bɛ lat ni pi̱th kä ɣöö dhɔran a gɔaa. Ɛn a ci li̱w. Kumɛ cieŋ lo̱k yɛn ɛ nyuɔɔr palɛ rɔ piny. Mi wi̱i̱ ni yɛn ɣöö thil mi cam yɛn ɛ bä ruac kɛ kum ba yɛ moc kuän. Mi ɣöö mac kɛ nyinkun ɛ ey ba lɛ nööŋ dee ci nyinkun ben mac kɛn di bɛ lat kɛ tɔ̱tɔ̱. Di ben jiökni ka gua̱a̱ŋ kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. I̱ cikɛ yɛn gaat Kiir. Nyaŋ daapɛ duany thilɛ man gulä. Ciɛ gat gua̱n jiök kɛ gaat ci kɛl ɛ jɛn the last child. Ɛ jɛn the last child kä duany ca wi̱i̱ cɔl i̱ nyaŋ. Ɛ ken ɛ yɛ lar kɔn nɛy tin dap wec jɛ kɛɛl dee riɛp ɛ lar ɛ ji̱n puɔ̱nydu. I̱ ji̱n i̱ ciɛ ji̱n gatda i̱ ba ji̱ luɔc ni kä thiëŋ gua̱a̱c yɛ dap ɛ guut dɔ̱ŋ thi̱n. Ɛ rɛy wan thɔ̱a̱r ken yɛ däk. Ɛ cäŋ ɛ cɔr bɛ liŋ mi miŋ. Bɛ na thiec i̱ ŋu yɛ kɛc inɛ. Ŋu ji̱ tuɔɔk ɛ ba latdɛ kɛ te nath. Ruac ɛmɔ ciɛ dee lat ji̱n dɔl. Di ben wi̱c walɛ. Di ji̱ keny diaal di kɛ bɛ nyuɔ̱ɔ̱r di kɛ jiök gaari di riaw wi̱i̱ wi̱c jɔ gaari a ji̱ ko̱r kumɛ jɛ bɛc gaar. Kä riey nhial ca bi luäŋ kɛ gak. Kɛ ca yio̱w ɛ yor piny ɛ kɔn ɛ kumɛ min kumɛ yɛ Kiir Mayardit yɛn yor yio̱w kɛ piny ɔ. Wä ruacni kɛn kɛn yio̱w kɛn ni wuni. Lɛl rɔ puɔ̱t piny gat bia ca nɛ lɛ mɛt din kumɛ jiökni ya ɔkɛ. Lo̱k nɛni ɣöö mac kɛ nyin kɔ nɛy ku nyuur dee wec. Kä jiɛt kɛn dee ni kä wä nyuur gua̱a̱mɛ. Ci nɛy go̱r ɣöö bi kɛn nyin kɔ bi kɛn ɔ pɛc. Bakɛ mac yiëra 24/7. Kɛnɛ kä wä nyuur ɛnan. Ci nɛy kɛ go̱r. Mi bä raar rɛɛk. Mi bi nɛy bɛ rɛɛk mi bä raar rɛɛk kä kɛ. Thilɛ mac ji̱ jäl kɛ yɛ. Mi wee jal kɛ mac bi nɛy ŋa̱c ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ la̱t. Pek nɛy kɛ puɔ̱ny ciek mi ba nyɔt. A yɛn lɛr ni yɛ malɛ bi nɛy näk ɛ ram mɔ. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ la̱t ci nɛy nɛn. Ma der ben isolate ni ka̱ŋ Makanɛ. Rɛy Gaa-jiök deri ka̱ŋ Makanɛ deri ben isolate. Ɛ bi ɛ jiök inɛnɛ i̱ ba ji̱ luɔc ni gua̱a̱th yɛ dap kɛ guut dɔ̱ŋ thi̱n. I̱ ci ji̱n gat Kiir. Ɛŋa ler yɔ dɔlɔr. Kɛ guur ɣän jan tekä. Mi ci guur li̱w dɔ̱ŋ guur ɣän jan tekä. Kiɛ gak guak ni jiɛn ca i̱ wä lur ni ca i̱ wä celebrate. Thilɛ ram mi deri gak rɛydiɛn di jiök ruac ci la dee ruac jiɛn. Nyaŋ deri ben woc kɔr ciëmani. Tin dap wa kɛɛl madiɛn kɛɛl. Cäŋ ca dap. Ciɛ ji̱n puɔ̱nydu. Mi ti kɛ guur. Kä tëëkɛ cieŋ mi tɔt kä cɛ li̱w ca dee lɔ kam ram mi dɔ̱diɛn dee kami. Di gat guur di kɛ lɔ dap. Dee kɛ lo̱k kä mëë dap kɛ dɔlɔr. I̱ cikɛ gat gua̱nan ɛ gat muɔɔr i̱ ca i̱ dap kɛ. A ruac ɛmɛ kui̱ lɛ pal di. Ŋot ɛ bä ni ɛ politician bä ka ŋui̱ a yɔ̱ŋ ni ɣaar kɛ yio̱w Southern Sudan ka. Yɛn White Army. Mëë rɛ guic mëë rɛ describe ɛn ŋa̱t ɛ ruac ɛmɔ mɛ ca lat ɛ dɔlɔr ɔ mëë rɛ jɛ lat. Mëë rɛ guic mëë rɛ jɛ jäkä rɔɔdun in diaal guɛcɛ jɛ. Ɛn ɣöö dɔlɔr bikɛ mal kiɛ bikɛ threatening ɛ ca lat mëë ca lat ɛ kɔn col. Kɔn col rally. Yɛn ka gua̱ŋ bia liŋ ɛn ɛ raan cɛ lath kä Facebook dee liŋ ɛn dee jɛn ɛ pan but ɛ thi̱n mään täämɛ jaathin. Kä yɛn gaat Majiök kɛ yɛn gaat Bulbɛk. A thuɔ̱k kɛ mɛ ruac ɛ ca lat dɔlɔr ɔ thuɔ̱k bɛ ben go̱ri mal kiɛ ben juɔcni ka gua̱ŋ dɔɔr luɔcɛ kä thiäŋ gua̱a̱c dap kɛ yɛ thi̱n. Gat ruac mɔ dee yɛn guic gat ɛn duɔl rut pɛlɛ. Ni kɛ ruac ɣer ɣet ɛnan ruac ɛ ɣap ɣap ɣap. Kui̱c mi latdɛ pɛlɛ pic. Ciɛ gat gua̱ŋ in thuɔ̱k thuɔ̱k. Duɔl ciɛ gat gua̱ŋ in thuɔ̱k thuɔ̱k. A puɔt a kɔpɛ kä ciɛ dɛp. Kä ciɛ nyiŋkiɛ ciɛ gat gua̱ŋ in thuɔ̱k. Ko̱mi gat gua̱ŋ in thuɔ̱k cɛ ruac ɛmɛ cɛ dee pa̱a̱l. I̱ laarɛ jɛ nɛnɛ i̱ nyaŋ Kiir i̱ bä luɔ̱ny ni gua̱a̱ i̱ dap wi̱i̱ thi̱n. Ciɛ gat jɛn ɛ dier rɛy gat gua̱ŋ pi̱. Nyiŋ kɛ yɛ mɛ bä raan thiec kä gat gua̱ŋ. Dɔlɔr liŋ ɣän ram mi ruacɛ ta̱a̱ kɛ kaar kɛ gat gua̱ŋ. Ɛn wec ɛ ji̱n bi wä däk ɛ jɔl ɛ thurɔw mɔ ɛ wec gua̱a̱r. Ɛ wec ba kuac lɛt mi ŋäc ɛ ji̱ gɔl wä kuac. Ɛn gɛn nyaa cil Kiir, Kiir jut juɔt wa kuec ɛ cɛk. Gua̱n maar cɔal ɛ cil Kiir, Kiir jut juɔt wa kuec. Ɛn thurɔw puɔ̱nydɛ jɛn cɔal kɛ nyieeŋ ɣɔ̱ Gaaguaŋ. Ca kä wä ma thi̱n mɛni yɛn bɔ nɛy diaal a wä cɔl Gaaguaŋ. Kɛ ɣöö jiäkni wa kuac thi̱n jɛ la dhɔr jɛn kɛ rɔaadɛ ben lɛ mi te dhɔr thɔŋ lɛ dee nyin kɛ te lɛ dee jɛn. Kä ca mɛn a bä. Thilɛ gua̱n cɔalɛ wa kuac lɛt. Nyaŋ Kiir ciɛ dee luɔc ni thia̱a̱ŋ. Dhɔr yɛ kuac la dap thi̱n. Ko ɛ thiäŋ ɛ jɛn gat in di̱t ni jɛn. Ko ci Kuoth jɔa bɛ gat ɛmɔ dap. Dee riɛp ɛ luɔc jɔk ji̱n. I̱ bä dhɔrun dek i̱ bä dek ɛn thärä wä bi luɔc ni dhɔr yɛ dap wi̱c ithin. Kɛn ji̱ gɔal ma jiök kuk lɔ ba̱ny ni wanɔ. Gua̱a̱ wi̱i̱ Gaaguaŋ wi̱i̱ kɛ joc thi̱n ɔ. Gat ma jiök kani kä gat dul bek kani kä yɔalani. Kä mi nyeel jani. Gari. Ga ŋuci ciaŋ bɛ ji̱n ɛ gari. Ji̱n ɛ kun puɔc jɛ jak jak kuanykɛ mëë lip i̱ wee bi wi̱c wee ruac ɛ jɛ ruac ɛ cɛ lat in ɛmɛ. I̱ wer kɛ bi gaat ruac ni bikɛ wä da̱k. Kɛ ɣöö kun i̱ stupid i̱ ci ji̱. Kɛ ɣöö i̱ cruel man. Kɛ ɣöö cäŋ li̱w kut i̱ ciɛ gua̱a̱ yɛ gua̱a̱mɛ yɛ puɔ̱ny duëël ɛmɛ täämɛ ciɛ wuɔl ɛmɛ. Cäŋ ni rial rɛy ji̱ bɛ dee cɛ dee ka̱mi. Ɛ jɛn i̱ guic jiɛ dɔ̱ŋ ɛ jiäk jäl ɛ jɔ̱ŋ jɔ̱ŋ nɛnɛ. Gua̱n pi̱i̱lä. Ciɛ ram mi cop. Ciɛ tiɛɛl bä dhaat jɛn ɛ jɛn ɛn la buny a lar Gurage, Gurage ɛn jiääk ɛn. Ɛ jɛn lät ni mɛ cɛ i̱ lat kɛ jɛn ɛmɛ. Ɛ jiök ji̱ ti̱ti̱ wä lat kä dee wec ni ɛ nyäŋ wä jiök ni kɛ bia loc jɔk bia loc ni thia̱ŋ ɛ dap wä yɛ thi̱n. Bi nɛy duɔth kɛ gaa jiök kɛ ji̱ keny ala. No, bi nɛy duɔth kɛ gaat ma jiök. Ci nɛy dee lɔ nhɔk mi nyäŋ jiɛn. No. Kä nyaŋ kuay lɛ pal i̱ di ba jiök i̱ jiɛn ni. I̱ loc ni jɔk i̱ loc ni kä dämuɔɔr ɛ ci dap. Ɛ jɛn kualɛ min kuay li jiök ɣöö nɛnɛ. Kä yɔ ci guɔ mat kɛ thieŋ i̱ bendiɛn i̱ bia tekɛ wan thɔɔr. Kɛ bi jiök rɔ mathin, bi bulbek rɔ mathin, bi yɔ̱a̱r rɔ mathin, bi wat i̱ bɛr bɛ rɔ mat. Kɔn i̱ ciɛ yɔl mɛ kuaŋ lɔ mat ɛ Gaaguaŋ, ji̱n mat ɛ kɛ Gaaguaŋ di̱t. Mat kɛ ni kɛ ko̱ ŋa̱c kɛ jɛ nyaŋ. Ɛ gat ki̱i̱r. Ɛ jɛn ɛ kuaŋ lɔ mat yɔal kɛ jɛ. Kɛ bikɛ bok bi kɛn ɛ kulɛ luäŋ. Ɛn bok ɛ ku kun ɛ ruëc kɛ jɛ. Bok ku duut ɛ. Kɛ ɛ kecdan kɛ Gaajaak. Dee riɛ bɛ lar ji̱n kɛ thok du walɛ. I̱ bä kak ma kuat nɛ kɛ kak ma kat nɛ kɛ naŋ ba naŋ ba. Kɛ duŋ ken i̱ ben dee wec i̱ cök dee bä däk. Ciɛ dee bɛ lar nɛnɛ bä nyaŋ ka̱m raar kut jiök kɛnɛ bulbɛk. I̱ bä jiɔl wec ni dhɔr i̱ dieth kɛ ji̱ thi̱n i̱ wër thi̱n. Dhɔran ken i̱ däk. Gɔaa ɣän min bä lar ruacdä bɛ pek ɛ cɛk. Duundɛ ɣöö yɛn wɛndɛ dee tɛɛr ko̱r yɛn Nyabo̱r jiökni. Ruac ɛmɛ bä lat yɛ, ruac ɛ ca lat ɛ wut yɛl ɛ dɔlɔr kä yɛn dɔlɔr ci yɛn pal ben ɛ com ni kä Nathir. Dɔlɔr a ci rɔ nyɔk jiɛɛn, a ci wä kä mac wut kɛnɛ Pagak, a ci wä kä Malual Gawäth kɛnɛ Jokɔw, a ci wä kä Loŋ Cuk. Puɔ̱ny riɛk nhial yi̱ wɛn inan nakä jɛ pi̱i̱. Tiɛtdɛ jiɛɛn ɛ kä Nathir mi wëë rɔ jiɛc ɛ bɛ rɔ jiɛc kɛ ɣöö bi wi̱cdɛ luɔtdɛ kui̱ buny ɛmɔ. Yɛn nɛy te jɔk kiɛɛr ɔ mi ti̱i̱ kä Maker. Mi wi̱i̱ wä nɛn kä tëëkɛ pi̱i̱ kɛm mi te kutdun duayɛ yɛ nakä yɛ a pɛn ɛn duɔl. Duɔl a pɛn. Kɛ ɣöö cɛ la raar kɛ ruac jɛ ji̱ kɔŋ cu raan lɛ ilat. Jɛn gua̱a̱th bi ruacdä pek thi̱n nɔmɔ. Duɔl ba la̱r ni ɛ walɛ yiu. Ciɛ ji̱n dee nɛy ben da̱a̱k ɔ kɔn gaat duany. Ji̱n ciɛ ji̱n gat duany. Ciɛ ji̱n gat duany kɛ ɣöö duŋ ɛ gat duany cɛ ruac yɛ ruac mɛ cɛ dee lat. I̱ bä nyieŋ i̱ bäkɛ wä luɔc jɔk, bäkɛ luɔc ni kä thiäŋ ëë daapkɛ. Bäkɛ defeat rɛy Gaaguaŋ bi lɔ duɔth ni nɛy kɔn ɛ mac jök kɛ Bulbek. Gaa kuc li jäkni gaa rɛ wäär ɛmɔ gaa no̱o̱ŋ yɛ rɛy ŋukä. Ji̱n Gaaguaŋ message man. Thank you. Jɛn dee lar yɛn ɛmɔ bi mal ɛmɔ wäk yɛ gaat ci mari. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ci yɛn video mɛ ci yɛn ɛ guic. Dee jiö thank you very much. Ɛ kɛn ti latdä tɔ̱tɔ̱ tin ci happen this morning. Cäkɛ ku duer kiɛ cäkɛ lot. Thank you. I salute you.